silimoivo tu. Amo. Uma whaiuna awina tu telefon mai Samoa. Ona o le langolango mai ala ofisa malanga o le ADS Travel. Telefoni o iwa, tolu iwa, lua o, whaselau. Tolu iwa, lua o, whaselau. O te whatalo whelo tātu utano o li nei whaapoponga le tautua masani mai lo tātu utano o usi mai alau whaafonga. O leo wata tu whaatasi deili matanga aluenga o le tiutema le matanga aluenga o leo. Whale pui pui ma le toi fuata ina le whaio ngai o inga uma. E tau fiaire uru whale mai peo whala au whaasaina e pe o le pauta o le aisa. O whailoa lea ngā lulu e whaatasi e sui komisina o leo. O loo whaurulu ne i aile mtanga aluenga o leo whale pui pui ma le toi fuata ina. Whapele ofisa siri o mtanga aluenga o le tiute. Ma o se whailoa inga matu stala na whailoa ai e le fio ngā whanoti tala i tupu li a tefu. Le tamai tai ofisa siri o mtanga aluenga o le tiute. Le awala na whao ngai au mai whaana nai ai sei to tonu o se pusa moa. E ala i se wha momoli mai Amerika Samoa. Ia, o le tulangai e na mawai le tātou whala pasaina. E afa le mal pusa moa. Mātou le wha whanganga na tumi. O le si afa o vai moa. O le si afa o le tanga pepa. E iei le envelope. Ia woman tu ia tonu ia tātou tanga ia. O na si o le envelope. So si o listanga pepa. O na bifo le afa le pusa moa. Afa whala au pasaina. O le packing ana sai e. E mai leu tātou. E tasi al pusa moa sai e tutonu. Mai le pailate atoa lea le le. O le lai te lea o whala o whasaina no funu kunsina. Pea le te lea na monga mai ai sei whao. O le alau mautu alau tō mau. E leo ngau sia i Samoa le isa. O le au mai tōna tāna. Ia, pe a fua ia I mea ia ma wha mau maunga ia. O le ae mo ki ngole kūrang sa ure waa lea sa umai kuina. Ia ma o ngā fui le sa ave fui le release mtanga luenga mua. O ila le utujusunga e indisi nei Masarumia sa whamoe i aile sikumam le rau o le aisa. Ia wau tatu I lo ma, ia ngai o inga albana. E si tangata e roa ma. A e si tangata e whamoe ave i ai. Ia, o kulanga ngā olo I uma whamau ngai mtanga luenga I lua. O le enga lua I mo le lisi wa enga le kakaua. E mo ki ngor kulanga nga. Ona vinala e ono I aile si tangata e ono mo i ai. I le tulanga le daisa le na. Ya, il kemi gei kula fongo e kasel ga ken fainga mori ga ka mawai. A o iska kai ku aku ia. E a nga mo su nga leo. Ia mo lu manga. Ya o fa longo mai fu ka ka de fo de me ia. E ko malo lo ma ko. Inga ia ma fai nga maua uma la ko ia au mai ngi me. A fa I ga sio ka ko ku. A fa I ngai ai. Fa ke le so kula fongo ko ngona ku. Se whitangalo le ofisa siri o mtanga aluenga o le tiute, le fio ngā whanoti tala I tupu li a taefu. Whapea se whitangalo le sui komisina o mtanga aluenga o leo, whale pui pui ma le toe fuataina, le sunga li a taua afu masanga sa mwelu. O le whiro inga lea na wha maoni a ia le sui komisina, o le taule le asanga lua le ave vale mo le min star, o le mtanga aluenga o le tiute ua molia, I le umia o le pauta whaasaina na au mai whaana nai le pusa moa. O le uta le waa ala upasese o le tātu malo le Lady Samoa wha. O lo whaia malanga I le waa o pia pango, na au mai ai le uta na au fiai le pusa moa na nā mai ai, ma le aisa e tūsa le mamafa, ma le tasi tesi ma le wha kilo kalama. O le asongofua le savalu o te sema, o le atula iai le wha masinonga mawalunga le tau le lea ua molia le umia, ma le au mai ai le tātu usino o lea fuala au whasa ina. Wa tōtō nei se whingalo le kāpeneta ua wha mauni aisa nei unga whono. Se whainga wha vai fōu wa au tū le te tau leo na sua ina uma, pe test tangata whaingaru ngā le malo le tong fio fuala au whasa ina. Wa wha iloa le pāle mia le sunga la auli le mali atoa le ua tea polata I vau fosi, lea wha I unga wa avea I le komisio tangata whaingaru ngā le malo, po le pisasi, la tau te wha malo sia le whainga wha vai. O se tau mo whainga fo I le au fiai le wha sara la wina, o hawa no whaingaru ngā uma le malo, ma se aia inga mō tangata e tālu sanga, I le tu ina atu wha maoni ngai ala I se suenga, e wha mautu ai, e le aiso na fianga I le wha o ngā ina o nā koti, po o whala au wha sa ina.
Wa le aise te fau so songi e leo e whaia ngā ruenga le sueina leo nā koti. Ona oloa fia le te fau e whaia lea ngā ruenga le mta ngā ruenga leo. Ini a fia ngai se mai. Ona ua wha iloa le sui komisina i tu stala. A tonu ua wha le tonu le vainga na mafuai ona overdose. Ua wha iloa le pāle mia le fono masani ma tu stala e lua te fau so songi. O le a au mai le malo ni usila e fesoa soni ai. I le ngā ruenga leo ma le ofiso le tute. Ai mōre te fau so songi ua mai. Na wha iloa le sui komisina sa malanga mai ni fō mai manu mai ni usila e vaai ma tonga fiti. Le wha le tonu o lea te fau. Nā te so songi ina le manongi o fuala au wha saina po o nā koti. Po iei nei le wha i unga le kāpeneta e amatatu le aso mua le masina fau o te sema. O le arnao au nanga wha asara lau o lo wha tupe le malo. E alua i so o sana wha asara lau ngai mata upu ese. Mō le si le fia le tunu lau tele. E o lava i wha asara lau nga wha pisi nisi le malo. O le arnao ana au nanga wha asara lau e ave iai. Ma ua wha mutai fo i maso se whainga paanga. A so se au nanga le malo mani tautua wha asara lau. I to tonu le vaenga tu ma onti o lo wha ngai o ia wha pisi nisi. O le ngate le na o i tūtino wha asara lau o le malo e ave iai ia wha asara lau nga. Ma wha mataranga wha lau i tele. Ai ua wha lia fo i lea wha i ungara kāpeneta. E au i so se au nanga le malo. Ona wha o ngā lato lava au wala o wha asara lau nga. I lunga o upenga te wha i langi. E whai ai ia wha asara lau nga. O se wha i unga ua whai le kāpeneta i se au tua le wha sawa i o tupe alu. Ai ia mauti noa. Ia sao ato toa wha mtalanga le malo. Mōre si le fia le atunu i Samoa wha pea atunu i Fafo. O lea fo iwa toi una i ai ma le wha o ngā ino le newspaper le malo le Savali. E whaia ana lo minga wha asara lau i vai aso te itasi. E wha ilo ai so se mata ubu tau le malo. O tala i o le wha tawhiti o le ngā ruenga o le nei vai aso. A whai o fuafua sa umolanga mo Samoa ma le Pasifika. A whio ane loe le la lao le R-Travel i le tasi malu lima Great South Road i Manirua. Po o le fito lua o Shaughnessy Street i Papakura. Mo wa pase se pa u. Wala au loa le R-Travel i le o lua whāwalu o. Po o le o iwa, tolu iwa, lua o, wha o. Le R-Travel. Sa lofa lava. O le si'u fofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Le dawa whafonga le turu se whawaponga o tātou tala mai Samoa i le rea so tofi e pe ona whunga dātu mo tāpteina le whionga ianga le malmana autanga vaia tipi autanga vaia. Ala whione te whafonga i le July fitu i le poana nei. E o le timidei o le venga le tātou tala o le tau mō au kilani ma Samoa mō le rea so tofi so lusfun mal fitu nei o le masino Novema lua whelua lima. Pamei o le soe a waoa mai oro yeina i wanga e to'ulu vavasolai e le o antu le fiafiana nei. Saviliangi mai le so mai le tu i mātu i sifo e teimi o le awoli ma le fiafi. Ewi lea whaisi vevela o le so lus ma le ono tike ri le vevela o le nei a so tofi o le malu i le poana nei. I oe se fulu ma le iwa tike ri o lono winga e makua vevela fo i a le poana nei. E ngoto le lai le lus fulua mirute te ai le valu i le poana nei. O le venga mo le soa tau mo au ki lani whamai o soane le lai le toe 5 minute le tu lai ono. A waoa nisio taimi mai iaia nei wanga e tolu vavasolo ai e ono mamafa inisio no whanga anto ai mo wila ma whaita tili. O le iaia wanga e whapele o na tolu vavasolo i le fiafia tai au so vili mali tu i man tu whaasolo i rangi mai i le tu i sisifo i le awoli a tai au. Vantala whantua i le rigai o le aso i ainga wo me masani Samoa le venga nei le tātou tala o le tau. Mo o tau e pēna au na mai le ofisa o le va ai tau. O winga o le tau mo Samoa o au o savili o le vaitu e lau. Savili mai mātu i sasae o lo ofiti ai pēr Samoa. Mai au mia au matimu e a fiai le antuno o inisi o taimi. Ele se a fautuanga po se la inga o fa malosia
mo laufurua uma o Samoa i le so. A melo official wa ai tau la vainga mo le so e a wawa i nisi o taimi marai timo tolu va vasolai e fe lolo le mafa ai pupu fa pena i wila ma fai tili e ono ia i nisi o vaenga o le anto ulu va vasolai timo fa a solo ina ta ape i nisi o no fuanga. Tulangarai piona iai winga o le tau mo le somala so a tau mo au kilani anto ai mo Samoa. A whaia o fausia so mauta po whaaleleia, mana tua le ingoa Dry Bond Construction Chemicals. So sing han wen ai whaatata wile fola, flooring, o so sing tu inga whali. Mana tua le ingoa Dry Bond Construction Chemicals. La tau te whaonga ina le tile adhesive malosi. E tu mau i le tau vela, ma le tau malulu. E mauti noa le mausali o fausanga. Wa limas ful tau sanga o le tau tua le Dry Bond Construction Chemicals. Patu tua ina en toa tele, ai meise company faufali. Papso ta imai le tamaitai ia Alifia fauina i le olua tasi o whaalua tasi lima fituiva. Olua tasi o whaalua tasi lima fituiva. O e mo mia se fai mo limo ngā wenga o lo mauta pisinisi po malu tāpua. Mana tua lole matavanu electrical o te vanga Filipo a kauasilia ma le lus ful tausanga o tautua i ngā luenga wha el tise i Samoa mani usila dei. Wala au lole matavanu electrical i le olua tasi lua tolu iwa wha. Olua tasi lua tolu iwa wha. Moni quotes pe filo i fo i whatalano ngā luenga o loo fuafua mo le wha i unga o le ring tausanga ai maise le tausanga fau. E mawhai fo iona e emaili i le info@matavanuelectrical.co.nz moni si Talanga. Oceanic Cars Sawia. Jehu! Awana e misia le whaapitoa maua e ale Oceanic Cars. Ono to atorse folo mua e manuia la tau tarsanga o le anga baa i le sei e manmanawa i le se folo tasi a whetala. Ioe, se folo tasi a whetala. I le aso lua se folo o te sema. Susu mai i le lua iwa o Roscommon Road Weary, po o le whawha East Street Papakuda, Beverly mai i le o iwa whavalu tasi lua tolu iwa. Le Oceanic Cars. Tole, ka ngā la ukang whaile sa. Ma whaile snapper. Hai, i le maua e la uka. Ma whaile angai. Ke rua maua la whai eiwhi. Oka, upu. Hai, ku petau no mai rau sa shimni sa mani. Ia, se kau mai. O whenga whakau e kouia. O le kiwi fish. Le kiwi fish. O se whalei a Felisi au Kilani. E te maua umai tau mawhaolo sami. Susu mai i le Whaiva Car Road, Mount Roscoe. Te tala i le ono aso. Mai le aso lua i le aso sa. Mai le se fulu i le tae au. A fio mai loa i le kiwi fish i le Whaiva Car Road i Mount Roscoe. Talo fa Samoa. Wa ule ne yo kasu tialu. A wale sui ya ngila wa le kio. A eva mai ina se fulu lima iwa kolu. Amo, Radio Samoa, Vevela A.
te musune I walo ia maita Le I moa molulu peniu niu pulu ata upu Talana I mai alou sa I lolu ma whare whaatau waa Be o se manuia ea Le ane ua umelea No ai ngā pele ua tonu lau whilinga Ne I whati toto sepe au wale Ma lili e ia whati sisina Lo u tau pou whatau sala ua I whilinga Ma pu mai ai ai le na talanga Ma nui ala tama futanga Te musune I walo ia maita Le I moa molulu peniu niu pulu ata upu Talana I mai alou sa I lolu ma whare whaatau waa Be o se manuia ea Le ane ua umelea Te musune I walo ia maita Le I moa molulu peniu niu pulu ata upu Talana I mai alou sa I lolu ma whare whaatau waa Be o se manuia ea Le ane ua umelea
Amo. Le Jamie le wansi le radio Samuel le vangola woli de yola so tofi la so lus ful mole fictu le rima sino November lua fe lo lima wa afa tonu le se ful mole lua ma lo le se fu mole wia ma le langi ma mai lo to pa ia ma lo to malu le ngante tono New Zealand e fa be fo ia tono e ma mau o lo o ma wa me le tatu to to ile de ya woli ma lo le se fu maua ma le langi ma ta lo sia o lo longa ta sia ta to ilo na lo fa malona le ja, Fantalo fantua le rivangola, woli fa malo mo le sungala wa le fiangal matu to langi an taito e pe on suiel semai le rivangola so enjoy programme o le fia mai o le dafo o comando ria le sungala wa to mai le tau le fitu ile poana nei programme la woli ma funga mua malo le sui forma wia ja malo foi fa malo si tutu manga wenga e pe yo nga panti ai lo to pa ia malo o to malo le me fe o tu ala fa ma lo mo fa ta lo fa ya wa pa ya len tua e o to fo da ya so na fa pele on fa to wina ya la wei no la up for fola i le fa un o le rinfo i ya son ya Michel le ya so le buli nei o le masino November ta lo sia o lo manuia ia o to uma a wale tua malona fi ngalo tama ma ti da ma tua pa nga masani le ala leon le radio Samoa e fa malo antu ma fa tala fa antu malo si ole no talo si ole dai fi ngai foi tanto manga wenga mo sina fa malo stino ole di vai ngole a wo ja Antonio ye ni so fa na wo fa wo pe la to su enga ja Antonio ye foi ni so fa na o na wa mo le me ta wo ngal wenga foi lele part time ja o ngal wenga e ma fa yo na so iliense lan to pocket money ja a wala nga ia tu le fa ngole di foi to sanga e selfie fiole mele o le tama titi pe a maua sina ngana wenga foi lele maua i se tupe sa ia le maua mo ya a faina e ngalue i fa pe nai lasu tau le sfurtala ola skiri o ngā kupi a ka maua lo sfurkala ai sol ya e fo nge ya ko kupe pepa nga ka i lima sfuru mar ka i sela ya kupe la po ama ko yesola lo sfurtala ya sa mo le ki kana ngoa wai tanto yesola ya e ele tupe pepa foi le luatala ya no fa solo fola ele tanto lima tala la no mu foi le sai ya wakula ele sfutala la no ena e se ele sfutala la nganga wa mo te mini samo ya male lus furkala pinya la ngomoli ka ko lus furkala le sai ya so ala isamo ya ona fatal tanielo la ile ya ile ka ko limas fu e me ka ko se la ka la lang me makanga wi ya ai on sa o rei fu singa wenga al fanda e mo ile fa ngol ri tu sanga ngal wenga fa le pan tan mo sina tan so soni tu ya tu mantu wa le mele fe ko la ukala a fe ona ye la fa na ele sfurfanga i lunga tau sanga nei no foi fa hioi a fai poler ko inga me inga kongor ka poki kongor pusais ka ufio lolo ala le tu pa tu a le tu pa ori e ke alua ku ngei de kai e alua ke fengalo olo ol mo ko ke de ala skuri mira e ke foia ko e or ku langa ala skuri mira e fa penale de yolanga ya mi sei so ole ma kwa vela o tato ile neia vaitau ole to sanga ole po fo ya po ole ma kwa vela ya e vai a wane e se ti ai fo le me fa pe si fa makala la lo fa malam fa makala i ku fo le si ar wa ko se vidi tonu awa e on sa ile vela ia e mantala le me ta o ngoi e manu tu ole vaitau le e le ko pole nga oi pe wa e fa yanga wa ma le ngoi tono lo mot po lo la a fa la o nei tono fo fan ye no fo ma tala
a o la le po le ka pungi lo fa malama fai le loka fu le lo fa malama ia le o le tulanga I pe o le yail tala antonu I se taimi o le awuri o le so o la fa pele ona tātou tamu fai atu ile a fionga ia li luma iava ile fa alam teleina o nisi o mata upu e pe ona nga I tu ia le afo filo inga ale fionga le li pa le mia ma le senga tu stala le fiafia nafi ia wa foi le tali ina le o le tele o nisi a tātou fusili e pe ona fa so ai ma le fionga ia li luma iava ile so lua o le ringve yaso o le so I le maita wantu I li poti mai Samoa o lea ua tu va antu ai le fionga le li pa le mia malana au malanga I Amerika Samoa I le vala aulia le pe ona vala aulia I le whinga malo Amerika Samoa e le fionga le li pa le mia ia mala tantu malo I Samoa a wale lantu fa moe e fa tonu wina le li fai unga o le ringve yaso e le nganta I lea o ile fa mo le so anta o le tu ai Samoa e le fionga I le malo le tantu malo ya wala vai le fa mo o le te talaina le o le falefono fo o le konkeresi ya ma le malo a Amerika Samoa o le tulanga landa e pe o le yai fringa fringa malanga tu ua le so le tai ona leila e le fionga le li pa le mia ya la aulia le mali toa polanta va Fosi Schmidt ya malana au malanga I lo tatu tru mo Amerika Samoa au jailoa o le tasile ni o mata au pueto te le manu le tru o le sa tali tali yai le mata upu pole unga le o le whainga palota le tumalo fa palota o sa fata numero tasi le sa fa pele au na manu malo ba yai ia le fionga le tawaitai minista ia seve tei fui maono pitai o le sa tu idantu ia le lui ile mata upu po lona manu malo mai e le sa avea musu ia fai pule o le tu malo le fionga ia le ana Ronnie Bosini ia o levo mai le fa msidonga bentai ia antonu e te le senga wenga le sa fi tai tungai mali I fa msino tolua le sa fa tutaia ia le nei fo ia fa msidonga o li fa masino ia fiai ia le fionga ia li anto le San Darryl Clark fa pe foi ia le fionga ia vui Clarence Nelson i le mai ai lao ilo ilonga ia mawhinanga foi e tu umai lua o lena tu ina mai ai ia le unga o le fa masinonga i le tai au ana li la pe ono faiatu ia antono stemio na mo mai ei leo se hau telenga mai le sui o le tatu wala leo I Samoa ia le fionga ia lilo mai ava mai na vai ai o lewa I lunga o penga te whai langi ia se summary ia po o se wha I titi na mai leo se wha mtalanga e wawe ona tātou malamalama o lo tā ua mai eila o le ātoi fo ia le tū malo wha palota o sa fanta numera tasi e whaile lātou palota lai titi o le unga nao le wha msidonga I le tū malo wha palota o sa fanta numera tasi o lewa tu I nātu nei ia le whirangano le wha msidonga e longo I nai ia le whunga whatalai o le mauta ina ia wha pelea ona toi fo I le tu malo wha palota o sa whatatasi e toi whaia lana whainga palota lai titi e le mata upe peo tu I nātu ai ia le sa avema minister po le sui na manu malo mai le whainga palota o le tu malo o le sa wha pelea ona tu I nātu ai se tangi a le sa avea ia masuia fai pule I le paia inga ua tuana iantu o le na tule mai o le tumitai minister le ia seve tei fui maono ia ma o le sa fai meile unga o le wha msinonga e ono ia mori yanga sa wha pelea ona mori ai o ia I le tulanga fo I lele o le wha o ngā ina o awala wha ala tua e mawai ia palota I le whainga palota le utuna iantu. O le sa tang, o le fionga lea ia lea na Ronnie Bosini, sa whapea lea o na wha maonia. Wha maonia tua inga e se fulu ma le wha, e wha tatau fo I lea, I le whaia po le wha tidonga, oni awala wha ala tua, awala wa I le mawai o palota, I le whainga palota, na sei mawai tunei alo tātu. Tano. Ia, o le mafuanga lalena, o lea ua tu ina tu wainei. E ali I wha masino I ana wha tautai lea fo I mata upu,
ia le la whai unga e pe o na whai lo mai le so, i le whunga whatala i le mauta, e whapelea e toi fo i eile tu malo whapalota, sawhata tasi e toi whainga, ia le lantou whainga palota. E manatua le mata upulede, o le mata upulede i sa to a tele, ia i lantou sa whapelea o na muli ta ia. Aisea, leanga fo i le teimile na awina tu e le mata upulede tono le whaamsidonga, o le lava na maua mai e tātou ripoti, i leva yaso ma leva yaso a o whanga solo le mata upulede. Sa tau mawhai ia le tu malo whapalota o sa whatasi. E ala mai lea i le pule ngāri ma whai pule. Nau o atu i o i le whaamsidonga. Le bea le sa whai a i le whaamsidonga. Mantalo sa ngaina le fionga ia lea ana. Ina ia toi wha ui tua ia lana tangi. O le mafua anga e pe ona maua mai nisi o tātou ripoti e whapea. Ona o lea ua pale mai le sui o le tu malo. I se tasi tofinga mawalunga. Tono le malo Samoa. O se tofi lea minister. Ma ua mawalunga matumati ai le tu malo o sa whatatasi. Beitai i se whirangalo o le ali i sa avea mawhai pule i tausanga ua tona i atu. Ia po le fionga ia lea ana. E le i talia ia lea tu o lalo. E pe ona tu i dantu le tu malo whapalota. Ma whapele ona wha ua tu i lava. Ia le nei mata upu. Mo le wala na mai a whina ngali i matamita i loia e wha tau le mata upu le ding. Ia le na tātou wha talitan. Po le ale aso. Le ale teng e maua mai eilo na iunga. O lono wingala. O lea ua fitu ai nei i tu malo. O lea ua maua mai unga. O lantou wha msinonga. E pei ona sa tātou tali taliain. Ona tutoia i lola ia leo le tu malo e tasi. Le tu malo leo whale a lili lua. O lea e wha tali. Ona ele nganta o le sa avantu tonu la mata upu e ana toi te mawhaila ia leo le sa tangi e o mai i tua la mata upu ai oso wha alawa anto i loa male vaenga wha upu whai o lea sa le si tala ai le sui le sa avatua la tangi ia ma wha beatu e lea ia taua na wha waule le mata upu lea ia ma ala whina ngalo fui nā le wha msidonga o lea lai tali ai e le vaia so a sau lea so tolu o le masina o te sema ia le teimi foi e soala upule ai ia le mata upulea e awa lava ia le longa puyeli ia lo utopa ia ma lo utoma man ia o le tulanga nai pio ni safa tatasi ia utele mai lo pole ale umi to pena ia le tanto whainga palo tali titi ona olea ia ua lumana ia aso fia mai e tele lava o le utetau mana tu atu pe umai tolu masina e to pena ai le mele o le whainga palo tali titi ai o te lei lofo ia pe isi si wha msidonga i tua antu lei unga lewa wina mai e le wha msidonga ma tu ina antu le whunga wtalai o le maunta a wā lava ia le longo puyeli o le tu malo ai mise i o lo tātu o tano ia o le karakunga mo e ringi vaenga o le awo ai malo ringa lue malo le whai o le whai pe o lau whai atu o le ama walo na antuanga ia pe ama wale tātu filo inga ma le fionga ia lilu mai yava mai na vai le sui o le tātou wala leo i sa bo e ma lo le whai o le whaiva ma lo le tau a tai Atai e satani i le au mua fultasi umaloa o le palo tati ai mai lato whaafasi whaki e le au sutau whaki sa o ki le palo taa whaato aso sau mai e ato le whai i se palo taa sau ma se whamu vai lima e whaato sina i taa ua I
loa lava lona fale toi ati male lau ki malona aina. Turia na winga le anga ba ai lea tualai e sila sila. Lui tau mō le aso. Ia manu mālo le mālama lama o lou loto. Let the light in you shines. Evangelia Ioane, o lona mata upu mua mua, a o lona foi upu e lima. Ua pupula mai fo i le mālama lama i le pōliuri. Ai le i manu mālo i ai le pōliuri. Ia manu mālo le mālama lama o lou loto. Let the light in you shines. O le isi le nei o whaama mafa Ioane i lana tusi. O le mālama lama sili. Ua fio mai le lalolangi. Ua liu tino tangata. E ala i a Yesu. O Yesu, o le mālama lama sili lea mō le lalolangi. O se mālama lama whaale anganga. Whai mai Ioane, ua pupula mai le mālama lama o Yesu i le pōngisa. Ai le i manu mālo i ai le pōngisa. E mana o Yesu, ia susulu le mālama lama le atua o i tonu o lou loto. Ina ia wha mālama lama ina ai, i lātou o loo ola mano nofo pea i le pōngisa. Samo ai, ia susulu lou mālama lama, o loo i tonu i ate oe. Ona wha mālama lama ina ai lea, o lau whai ngā mālo, o lau e kālesia, o lou a inga, matangata o loo no nofo i le pōngisa. O lou loto, o le mālama lama lea tua. A le lei lou loto, e susulu lou mālama lama, ma manu mālo i le pōngisa. Samo ai,
A le lei o tātou loto. O le mā lama lama sili lea. Na te wha mā lama lama. I e o no nofo i le pōngisa. A susulu lau mā lama lama. E iloa e isi tangata. O na loto wha mā ngalo. A susulu lau mā lama lama. E iloa e isi tangata. O na loto mā walalo. A susulu lau mā lama lama. E iloa e isi tangata. O na loto mamā. Ma loto alofa. I le tangata o fia maua. Le fesoa soan. Aia. I le neifo iaso. Pe a se isu sulu ia lou loto. E fai ma malama lama. E malama lama ai i lātou. O lo o ola pea i le pōngi sā. Tātou te tālo. Lea tua alo fai. Lea tua lava la ua fio o le malama lama. Na e su sulu ifo i le lalolangi. O na mou e se lea o le pōngi sā. A o maia i mātou uma. Ia o mātou susuru. E peio se mō li le pōngisa. E wha mā lama lama i na ai le lalolangi. Tātou ia malau o fio i fe au mga ruenga o le nei aso. E manu ia ai mea uma. Lou lava suafa Iesu lo mātou ali i ma le whaola. Ua mātou tatalo atua i nei. Amen.
Sufungamalina o le Voice of Christ i le divainga o le awoli. O e o lau mana malama e tūlunga tuile polkala mena o le lo i tamu le aso e mole tuilanga ngā whaaptai. Sunga i le whaiwhi au e a bole whaawhingainga i a Reverend Enti Sorenga whaola antu Mose Siona whaapupunga. E le teimi masani le aso a tau ben tātu o lielo na lofa malona le lei. Tala July Tassi Tala in Vei Foroma Tala Talonga Van Talavantu Ya Rachel Sifa Junior Molima Le Field Rebel Limited in Mahanga Drive Le Fiu Talapaunga Tastiva Miu Amosa E Moto Molema to Mili Divang La Woli E Lunga Upenga Te Faila Sue mai ni ua mai jeu so sala ma sei la meleke ki ai o ele ala tele no po sala ele ala tele masi o ponga wata malete ma po ia sole pa pete sala ne ole tama mai meleke o ma no pa ya tu o de matele sola na poi sa tabua e a se va pa ala talata ile pai toto a ole a sala vali solo ile ala e o se tene male taula a te le lo ai na lava e mama lo tu malo ala la paga so sola ma se ile mele che di ai o ile ala tele no po solo ele ala tele masio ponga wata malete uma podia sole pa pete dalla neole tama mai meleke uma na paia tu o te martele te una vale tu samene so solo uma te ile meleke dia io ele ala tele no po solo ile ala tele masio ponga wata malete wa una poia sole pa pete dalla neole tama mai meleke wa una na paia tu te matere te una vale tu samene In this update, our newsroom can reveal a group of survivors of torture at Lake Alice Hospital will receive redress payments ranging between $160,000 and $600,000. Last year, a Royal Commission of Inquiry outlined widespread abuse in state and faith-based institutions over 70 years. Jordan Dunn has more. A newly released report by independent arbiter Paul Davison KC assesses the accounts of 37 survivors. They have opted for an independent review of their cases rather than an immediate $150,000 payment offered by the government. Davison has allocated redress payments based on the relative severity of the torture they experienced. The motive for shooting two National Guardsmen who are critically injured in Washington, D.C. remains unclear. Police say the suspected shooter is in custody after being shot by officers. The president's ordered 500 more troops into the city. CNN's Kristen Holmes says since Donald Trump's deployed the National Guard in various cities, they've become a political flashpoint. These National Guard members who have been spat at, who have been told to leave and called names, that's not everybody. It's not that everybody feels that way, but it has turned into kind of a political symbol. The police watchdog has ruled 3 Wellington officers made a good decision when they used tasers against a man and stopped an escalating situation. The IPCA's investigated events that unfolded after a man armed with a large knife chased a woman and baby in a Kandala street this year. Tobias McIntosh reports. An initial taser proved ineffective because the man pulled out the thin wires. The other 2 officers then tasered the offender twice more and he fell and hit his head on the road.
Police agree with the IPCA findings that officers were justifiably defending themselves and the woman and child. That's news in sport. A milestone 173 innings in the making. Black Caps leg spinner Ish Sodhi has hit his maiden first-class century, reaching 3 figures for Canterbury on day 2 of their Plunket Shield clash with Otago in Dunedin. Meanwhile, a short-lived return for Kane Williamson, out for 17 on day 2 of Northern District's match against Auckland at Mount Maunganui. A 9th defeat in 12 football matches for Liverpool. They've slumped to a 4-1 Champions League defeat at home against Dutch club PSV. Manager Arne Slot accepts his role with the defending Premier League champions is in question. If any manager around the world loses football games, let alone so many as we've lost, it's quite normal that people have an opinion about that. That is sport. I'm Raylene Ramsey. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. It's not about the present, it's not about the food, and it's about the family time, and that is Christmas time. And I'm a lover, beautiful time, a pretty time, Merry Christmas, everyone, and also all of my beauty Samoana. And I'm a lover, time, a pretty time, Merry Christmas, everyone, and also all over my beauty Samoana. At Christmas time we celebrate the birth of the Son of God to come to earth. Our Savior, Lord, only one Messiah, the King of Kings who will lift us higher. Yappe bese fir Italia, oh yeah. Ole tupula balana ya balu. And I'm lover. Beautiful time, a pretty time, Merry Christmas, everyone, and also all over my beauty Samoana. And I'm lover. Time, a pretty time, Merry Christmas, everyone, and also all over my beauty Samoana. Esa AI ilenga ulai mai sika kubo. See le fan umang. Everybody say hey hey ho. That is Christmas is here. Samo uma if fear. Oh my God, upa pakia le fan mai ole ka komisia. Party time say chick chick. Fam out my everything. Bring your loved ones and another one. We're having a lot of fun. Kala mai la usikas lele kwa fafi fia kwa mai Pacific la malo outcast wow dia mai likinisima fabilo ayaku ile ni we. Let me hear you say cheer. Love you waiting for Christmas tea. Then you nga umufia. Can't you hear the sleigh bells ringing? Can't you hear the children singing? Reindeer are so high, and that is Christmas time. Lover. Beautiful time, a pretty time, Merry Christmas, everyone, and also all over my beauty Samoana. And I'm lover. Beautiful time, a pretty time, Merry Christmas, everyone, and also all over
Pavifianga i le rivaingo la woli mai I le i o dela ma le tumita I a langi tu I tai le whai toto ai a fio mai la wa fio stasi whatungu tua I le eva band I le rivaingo la woli e ranga tai leo le tātou pese ki risimasi mai le whaili a le Pacific Love Band I o tātou o mai fo le rivai tau o le police tapol cap e se me ina le leo le tulian tu le onga alu le leila onga fa onga le tupe le toi ina mole no matua ai le anga le mena ta o le leo sta ya ma le tau muli muli fuais ya wanga le paulanga le me mo sa wa misi a koa upu sa o le pese ya ai al wa ko lo police ta por ka o e anga I antu le toi whaua wina o ngā ruenga le rivaengo la wuli. O le taimine. E ye se mu te le la valo tu lai mai. E tutonu o le ai o Hong Kong. E tutonu o saina lea. Fa mai o se mu te le lea ua to te le tangata ua malili wai se taimi e tasi. E le fio tausanga ua tona yatu. O le taimine iola ua wha manu e mai e to fast food malwha ia soifua ua mau. Ia po tangata wa maua o lātou tino māliliu. Ma le tō lua se lau fitus whulamareiva I lātou e o mai le teimi nei e le I maua lava. Ia mai tō tele I lātou o loo liputia le rei mata upu. Ia bita o loo wha wau pēa o na mū pēa le whale pē o na vai hatiai. E le rei vaenga o le a wauti. Wha mai se langa o le tuai a inga o I lātou o le ua mālili wai. O le nei fale, fa mai e valu ia mo meo fale, e o atu, e le lua afe apartments, e fa pelea ona no nofo aitangata e o atu le fa afe valu se lau. E va aila i le ata leo te vavai e tu e lunga I, so le se pe iawa e matamata, I mo meo ata tifanga foi, I le aluifo le asu, ia e misele sao meo le afi. Ia, na o le paundao tangata, o le ua fa mauni e le timine I le malili wai. Ai tupu mai lai tono New Zealand. I le nei vai tauto ai gā mūle. Ia, o lele I o le tūlanga whele le motoa mango ale le mutia. Pe makua mako kūle ele. Au te whai atu ia whai tete. A whai lau mea ai whafo. Ia pe tafu lau papa kiu. Ia whai tete. I mea nao alo yafi. Te iwaru atu. Mawai au ia wha malamanga makua pe fua. La te muli na ave iau ia wha malama ave tata. Ia le na ni te wai wha pea. So le palpala ia le whale le vai. Ngā lai koki kua oi. Malou leilo. E le ai e wha ia le palpala o au wha malama. O le palpala fo i au ie wha malama. E o stalana mo e le rivaengo le awuli au e toi fo i tuai. E ngā ruenga. Ia. O me wha pene, e le mai loa po le ale taimi e mawai ia le mafuanga na la iona mu. Ia tātou manatuane ia ngango I lātou ia ua māliliu. Ia o loo tālia po whiale mea o iai leisi to o lua se lau mono tupu. Ia o tangata ia o loo whamai, o loo misi I le taimi ni tālo whai. Wai whai maani e lau sai lunga le tele le whenga iei mga aruenga. Wai si asa o le la. Vela maulunga o le ria so wharai. Ui, ia o so asfale. Asa tofi, whamai e lusu maleono tikeri. Uno
Leang
si pagkamali na le rubber band mai Samoa le divang ola wuli malapese so ya o la opinion fa malo tu le so ya frano ya o lo o fa la fo il divang ola wuli ya o nga na le nga se fo il le o le maniti o le tino o la fa mai frano e fa yaman ule la pe ava longo tu le lo tong maniti lo na tino ya ta ilo ye por le ma lili por le ma ini Antalvan ya pasa ya before ya pali sina leo malitina ya losalia ina le Island Bay ina Wellington ele ma tomaye ile de vangola oli e mo tia ali ile mo le meo le fo ya mo le meo o a fo imeni yu fo la over side tolu se fulu male tolu kilo o le menta o le cocaine sa fa pelea on the mo ele vaenga o le customs po le tiute a New Zealand nai te ranga na moa lea i lea so afo lu se fulu o novema soli ka violai ioi tolu se fulu ma le tolu kilo kalama le mamafa o mo meo cocaine ia lea fifi vo ile le ini wraps pe yala ia le ongi kusi Wamai sa matai tuina ile fa ata fo ile le official tutor New Zealand. Ina ile tato wafule na interanga. Ina container malulu e o loa fo ie tu ai sei tutonu. Ile va ai tula ie la ufenga luenga. E ie nei vaenga fo ie e pe ile o sa o ia me ie tutonu le container le. Container ie lua. Sa o me ile va sa fa pele no so mai. Ia pe a matamila na whainga malanga mai le tunu o Ecuador. Ia na wha solo mai eile i Panama se ia o mai lawa i tauranga. I le aso lusfu na masina o November. Ia sa wha peala o na whaia le X-ray. Na whaia leo le screening. Ia e le i mautino ai po ame i tono container i e lua. Ia o na whaia lola ia leo le inspection. Fo i le po le siaki le au whainga luenga. Ia mamaua antuai. E se fulu fiku ia mo meo o mea ia peini tusi po loka cocaine. A fi lele. O lei tonu le isi container. A e se fulu ma le ono. Ia le isi container. E le o mauti noa pe e se pe itanga o container ia lua. Pe tai. Ana va pe whaatawina ai le maua i le official tutor ia le vaenga le. O lona tawi lunga o le market. Pe an wantu i tua le o loa le. Se fulu tasi ma le a familiona tala New Zealand. E fa manoa tuai le tātou pūlenga leo o le customs. Ia ma le au whainga luenga. I nei New Zealand. Ia wafua nei e lua i selam kaukia. O le wafu lea tātou nei i au kilan. Ia ma le wafu lea i lalo i tauranga. E leo se tūlanga fo i lele e fo. Ai matautia. Sole. A fi le le ia i kongol mol container fo i lele tu wai mea ai tu ais. A tonu e teifa pe fo le melenga mau me le melenga mau i samo. Wa makanga e se ko nga me ko kia i o fai tato. Ya fai la le oni container na mai tutu ila o fa motion ka viola. Wa kama makua makalia umala o fai nga luenga shaki no neimbia. Ya awala vai el pui ma le tau fia. O le cocaine le ta o mai nei New Zealand. Ya o samo. Ya o kamangao. Oi. O kamangao myth. Ya por kamo aisa. Ya, o se talana mo ele rivaengo le au, tisone makua makaukia. Makaukia. Ia le sao o le whaingo nei me. Sao mai o i e kua toa o la se mamau. O le me ang iusi lana wa alenga au mai. A tonu e wha pena fuini wa. Po fiele me a nga i a kuia. A fe mai ngengi iusi la. A waku i samo. Le lo po ngai wa koe fuingisi eisa. Fire and Emergency New Zealand advises that paid firefighters will stop work for 1 hour from 12 p.m. till 1 p.m. on Friday, 28th of November. During this hour, fire and emergencies response in some towns and cities will be delayed. Please be careful doing anything that could start a fire. Do not leave cooking unattended. Remember, if there's a fire, get out, stay out, and call 111.
For more information, visit fireandemergency.nz. Le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, I o loa e whaatotonga ilo mauta, ini tau le lei, toi anangata, e mawai moenga ngao si tutona New Zealand, whaapea se tino fōa le potumalo lo, lau ai manofoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A whiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road I Henderson. Le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu se lau, lua, 5 o valu se lau, lua, 5. Le Seabreeze Resort Samoa. O se fululua tausanga so'o o filfilia me fale talima lo taimua. O se whapitoa winga eselene mo le alfa alongolonga le Radio Samoa. E luas fulu pasene pa upe a whai te nofo mo Australia ma o vatu. Luas fulu pasene. Susu mai te mo le mawina le matanga o fie ma le aulelei o le Seabreeze Resort Samoa. I le awhio anga o auwhanga. E iaia inga whapitoa. Whafso tai mai le fitu wha valuono whātolu. Fitu wha valuono whātolu. Pētanga iane I le upena te whailangi seabreezeresortsamoa.com. E fia le moana rental se whailonga antula na whabitoa mole masino se tema o ke topa ma Novema. E luse fulu pasene o le apa uma wala no ele tongi o tavale. Pe a tolu aso pe silia to foile umi e te whaonga I nai. E mawhaiona piki le tavale mai le malewa lele whaleolo. Po o whangali, whapelo tātou ofisa au tui ala fua. Pe momoli e to foile whale tali malo o loo e whamautu ai. Ai ngā whabitoa. Olo iaia tātou insurance cover e te fili mai ai. Ina rei tupu se whalawelawe ai olo iai le puipuinga. Mara tuolo yele tanto account New Zealand. Be la for sao fo ile Moana Rentals. E whaonga ile Pacific Easy. Be whaonga fo ile credit card. E whaatino ile tongi ino lusa. Mori si whaamtalanga wala au le Pacific Easy ile ovalu se lau. O tasi ono. Po numero masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha. Po le lua fitu ono fitu iwa valu wha. Matalo sanga e transfer o e ile Moana. Be asisi ane ile Facebook ale Moana Rentals. Po le tanto upengata wha ilangi o le moanarentals.com. Moana Rentals o Laupaanga e taitoloina oe au e malanga asiasi I Samoa. Radio Samoa. Taslima e vatolu amo. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. Au te whatalofa I tātou atinu ia e mai se lava I paanga o tātou porkalambele nei o le areto leola e le nei whai aso ma alo lava le soifua manuia. O le matai o fitu al whai upas fululua e whapea o le tala Yesu o mea umafoi tau te loto ia whaia e tangata ia te outou ia whapea lava o na outou whaia ia te ilatou. A le upu nei mo o le aso nei whapea a mata mea oe I mea le lei. O le whaitau nei na whaia Yesu o se whaupunga I longa lea o loo I le whenga I ngafou tu spaia. E ta ua o le tūla whono o wha auro lona winga o se ala fua siri le nei o na tā ua I le soifuanga fo ia o le vāwhia loa I o tangata I le vāo tangata. Whai mai o mea uma e te manao e whaia e isi tangata ia te oe. Whai mai le ki e whai upu ia e mua I whai atu ia te ilatou o lona winga. A e manao I le whaaloalo. E te tau ia te oe ona e loa ona e whaaloalo atu I nisi. A e manao fo I le lofa lona winga o oe e te tau ona mua ona e whaali le lofa I isi tangata. Ia o le mea la le sona tā ua I le asol nei o isi tangata e mana nao I le whaaloalo ai o le whaaloalo I tangata e mana nao fo I le alofa ai o le ola I se o langa le alofa o le sona la mo o le asol nei o e whaatalitali whaaloalo po e whaatalitali alofa e alurua I skei mi whapesol kua I
ingo ka ngaka me le ai le ai mase fa alo mai ai ka ngaka le fa alo ya ai ka ngaka le alo lofa le lofa mai al vesidi mo o le asula nei ai ala o e fa alo tu tangata po e lofa tu tangata amen ya so tai tasio lo volanga fe mai le tala Yesu ele kai se le principle ngai ku spaia fe mai o le mea e te fuainatu e to e fuainga mai kai pe o le psycho fo ile isi fo tari lunga pe ngo hintu me set kong o le principle fo ile kat kong wai la to o le mea lava e ke lulu ngoi le lalolangi le ngai a e lulu aku le alofa e somewhere ilo volanga somewhere in your life e ke koe whikaui lava malele alofa le e lulua ku fo i le whaaloalo i tangata e ke ia e ka amilo mai fo i le whaaloalo i te oe i aso lo soifua mo oe i le aso le nei o le upu mo oe a mata mea i mea le lei i a wa ai longa whaile melnga e ke sele fo mea le lei e anga i mai longa langa le tua whaifitai le nei a la fua le lei wa ya wa o mai o le tula fono fa auro a mako manga nga o iai ma tu te mua ona fai fa soso ani mai Yesu amen.
Hallelujah worship team Yesu sili o e tauronga tuile polka lapena ole areto le olai pe ona sai fa funga tiela na ona sunga ya pastor Rafael Kopa Assembly of God Ilano Isava mo bel malo soltino fa pe fo ila le nganga le sunga le fifi a wa ya le tua malona fidangalo la to mo sei si fa poponga ile ya so antao timi masani le tutua ala wala leo Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Wa si antole tingme le Radio Samoa ya full maleono minuto lo turn tale le tula en lua ya tafole lua le wa sound by ya tato telefone ngada Samoa wala le longo puili yo lo tumpa ia ya malo o to manuel multimedia lo to mai ni sile o fa linga ma fa silanga mai no ma fianga ainga mai kale sia wani fa moe e ono fa to no wina il fa un ole ni via solo ni masina o november wa tanto yang nei ya e to muanti ya tanto fa silanga o le ni vainga o la woli e le fa silanga le nei e fa pe lona fa to wina o le whaasilanga mo ilanto uma na tupunga mai ya talataina nofo maui mai tua tuinga mala talataina e matawhanga yulutongi a le pata o lo alala i Samoa, Amerika Samoa ma so se tafa o le kelope. O le awhia le tanto talanoanga lo na lua i le whaiunga o le veia sonei i le Church Unlimited Cafe i le tolu pa 5 Te Atatu Road i West Auckland i lasto na ineia so lus marivo November i le tulai se fululua i le awoli ma tau te vla awa toa i le awa ma le whaaloalo i le paia ma le mamalu yo o tautulanga whaalupe a fifio matala au mai o lole awai mai o le ale whaatali ai fuafuanga a le tatu ainga poto poto ai mo se sili whaasutaya mai ia le numera leo le olua fitu whaalua o tasi 5 luono o lua fitu whanua o tasi 5 luono pe a whaia jalala i New Zealand. A whaia jalala i Australia o le tātou numera o le o wha tolulua valuiva iwa lua iwa fitu. O wha tolulua valuiva iwa lua iwa fitu. Ia wala wani au wha afsilio 19 nofa ma oe. Wha taiolo seinia e talataina valusia talataina. Le ala isala Noah William Palmer tu inga malawa va lotu talataina mai fopo ono sai pama. Awane ngalo sa lo minga o le tusi o le songafa tasi ma le lo minga o le vao filifili. E mawai wha penga o Samoa i sisifo tutuila mamanua. O nisi o talatu o Samoa o alanga upu o le matafa i o le matai. I le whainga o wha le lawe pe o wha i puiponga ma liu leo si o singo a inga. Fe sila whainga o paolo o si i wha aloalo. Wha rangingo e kālesia ma le tele o le ngangana o wha aloalonga. E na ala fitu se fulu tala le tau. Wana ala ofisa le Radio Samoa i le tolu pa tolu ono hobol every manukau e mawa tuwai saulo minga. Morisi whamtalanga, wala wane le lua o no lua tasi 5 i watolu, lua o no lua tasi 5 i watolu. Ia pētanga yane le tātou penga te whai langi o le shopradio.samoa.co.nz, shopradio.samoa.co.nz, o na whai mai e leo sau o ka whaafitai. O le silanga so on tuai mai le ainga sa vai nai a ainga fe alfani pese fea mana ia le lua. E whaamara tuantu i suli uma o le ainga sa vai nai a ainga fe alfani pese fea mana ia le lua. Mo suli uma o lo o maui so se tafa o ni sila nei. O le awhaia le tantu mawtang mulumuli o le nei tau sanga i le asto na ia solus fuluiva o November lua felulima i le no whanga leo le Western Springs Community Hall i le iwa li maono Great North Road i Nalawai Western Springs. E amataliele i le afoliva le taiawanga i le whai le fiafi. O mailo a inga e a tātou fia ma whātou whāntuai i ngā luenga o le neifo i tausanga manatua mai a tātou sauwhanga. E pei o na longo i nātu lunga o walau sota inga. Whamoimoe le lofo le tua le a tātou whilo iai i le aso a tō whaina. Whaaptai o lo sinia.
e le te fono ma le lau. O le isi atato wha silsilanga mo le tumalo si umu. Wha tulo wantu Samoa o le au mamala. Wha tulo fo i ao wha rupenga. I so se whantai au ki lani nei. Tulo lava wha pitoa i le rivala au i le rei tumalo si umu. Pa i ala varea ia sa somua matama. Tu u li o fale lua o tula fale. Ia uta i le uo ia male fale tolu. Ngafa mpaolo fo i wa mai a ia ta longa. Na malanga mai ele au le lau moso oi mai si umu. Ele wha moe moe o le kalapula kapia le malisi ni usala nei. Wha moe moe e toi taliu i Samoa i le asono o te sema lua a whelua lima. E wala au wha alo alo toai i lo tātou i tūma lo. Mai e uma o talangafa mai le reinu. O le awhaia la tātou pō tau mā vai. Ma le au i le pō le astofia so wha o te sema i le itulahe ono i le fiafi. I le hola le kale sia me totisi i mangele. I le lua valu Court Town Close i mangele. E wala au wha alo te fo i a inga Woma Paulo o le au ta alo e te lele avanoa. E tali ailo a wai mai. O lo iai alo mai sapu naua i fale a lili. Muli vai sa tawa ma sa fata. So se me te fo ai e o lo lulu. I si antanto wa mio. Si umule tuma lo lo tua lolofa. O la tato toi ta le nei e au dia. Ia se ia ulia le fio mai o le pepe o le lofa o le toi mea fo i lea o le rei tausanga se ia ulia le tausanga fau lava tupe talia le ganga whaafutai toi maa wa lalo wa uma o le tātou talanomo tāpiranga o le pō tātou te le toi fono ia mai whaia i le ava e te tau wai o lo se nia le tātou whaalinga le da e le te fono le fionga ia tu whai ono tupu o la lafi tu la e ma le whailau tusi le to whai a tu tala pa tula po olo i te maua. I le olua fitu, lua ono iwa, fitu wha lua ono. Olua fitu, lua ono iwa, fitu wha lua ono whaaputai. Ia o le wha lingana mo le tumalo o si umu. Wha silsilanga mo le e awhianga o a maile i ali bata. Fa tulo wantu le fa funga anga Samoa a o le rei fa silsilanga e fa sun tonu le mafutanga ala mo tama fa nau a o ni paulo fo i maringa fa malu ile de no a maile yali panta e fa ma tuantu ile tanto fa me moe ile astona ne ya solus fluiva o November e amatoli le July 5 le fiafi ile no fanga le Western Springs Community Hall tal sanga tuai malanga ma ulalo i ainga uma o lo o yai tua a sina o tau mai Samoa e hawhiwhio mai tātou te mafuta whaatasi ile nei aso. Monisi whaatalanga whaafso te iane e ale o lua tasi lua wha lima wha ono no lua o lua tasi lua wha lima wha ono no lua whaatai alo sinia e le ofisa le mafutanga ale fio anganawa maile i au kila nei. Ma le tātou whaalinga muli leo tanu mai le kale sia whaaputonga kirisiano e fwoi lolo o i muli whanua. E talo atu ma le whaaloan tele lava i le paia ma le babalo tama whanau uma a le kale sia whaaputonga kirisiano i fwoi lolo o i muli whanua o loa lala mau i au kila ni nei. Le sua alo le mali toa su mai fwoi le whau. Su paoli mausoli maliu mai anti malautolo ainga le te o falute ma oso o le afia le tanto filo inga lona lua i le do fanga san tanto mafutai mua ina ia fata oto le leifu o fanga e pe ona sila fia tanto filo i le aso e meise foi nisio le malu o alu matama whanau le whakasa a fuailolo o i muli whanua ua mai le dei ia wha silsilanga. O le amawala antoanga o le dei wha moe pe a e awai mai. Whaiale le astona nei a salus fuluiva o November i le tulais fulutasi le taeao. O le tuantusi lua tolu valu a te Irirangi Drive i Botany ia po o le Rongomai Park whaafutai. O lo senia le tātou wha silsilanga le da e le sunga le whaiwhi au e ia fili sa le sunga le awa o sosoani ia pooli lino tafa a ma oso ia mawinatu suni ula. Ai morisi whaamtalanga whaapso taifo le o lua
lima valu o lima tolu o tasi o lua lua lima valu o lima tolu o tasi polo o lua tasi o valu lua fitu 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 iwa fitu o lua tasi o valu lua fitu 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 iwa fitu o le whaasilanga nā mo le whakasa I foi lolo o I le awhianga leo muli whanua I au kilani nei. O nisi nao tātou whaalinga lau tonu mai le nivaenga lea woli na uatoe o no mala whamiruta o na tā leo leitu la e lua. Whaatalavantu I leo so ia tiano. Ia o le si foi lea java e tusa le amsi so ia wei. Ia vantu le pai e swaf. O le usi ka ia mami. Ia wai li whaiakwa se skiru o ofui. Ia o la I le amor whanga.
Iwa aya kula oi Mali ua saa mai nga oia Ei ua pule lava ye yanga ia Oi ea Saula ia Siva mai se yo ufa a fiestia Unga luenga Pa a tau pati Oso pelue lue mari Susau panga Tini petama Lava oe po ole toi ina Uma ila Ambi pila Wali kama Shaue lava Famole mole Yai fo ise lo matua Ufa asina Fami se misa Wali tini Shaue lava Famole mole Sivala ia ile musika E famanga ia ila weva Aule fusia la panga E tupu ai foi o se misa Au malibu Oi mafuko fote au malibu Oi a winga fote au malibu Boom chicka boom papa ooh 5, 6 low key no Kayla record yo Son of the S-A-M-O A way night and day For my people the Malo people the Ausuie Oh my fight yeah yo my la iya Vika let's go Sivala ia ile musika E famanga ia ila weva Aule fusia la panga E tupu ai foi o se misa E ai fo i se fata finge Vai ma soa, fa sopo moa Wali kama, shaua lava Fa mole Be ai fo i se fai lele Fai sana sefe, fa lai pankeke Wali sunga, shaua lava E fai lau kama Sikala ia ile musika E fa manga ia ila weva Aule fusia la panga E tupu ai foi o se misa Sivala ia ile musika E famanga ia ila weva Le whaatalo whātui lau whaafonga angale ni tū lau le aso, alo mai au tātou telefone o tū whaatasia e lau Radio Samoa. I talo to mua, ua whaamaunia mai leo le pue whaapango tā ai o se li I toru sfutau sanga le matua. Ma ua mōlia nei le susunu ma le loto I ai o se tāsi o whale po pisinisi tele I whaitu o waiuku. O lea whalavlave nā lia e mai le pō le aso ngā fua o le nei vai aso. E pe ona whaamatala le sasau ai o le awhi ma whaatama ia le Recycling Centre. Whamauina o le tele o vaengan o lea no fuanga nā awhiam whaalenga ina e le malaya. I le alia e ai o le nei mata upu o lea na mawai le masalo mie au nanga o whalavlave tutupu whafua sei ma le tinei mū. Whaapele au nanga leo o le nei awhi e le tupu fua. E iai le tangata na amataina pe na susunu ma le mauti noa o lea pisinisi. I le whaatautai ai o sa ililinga masuasuenga o lea na mautu ma sausalonga. Lea na tu whaatasi ai loa se pepa whaatanga o se search warrant e whaatino ai sa ilinga. Ai reporti ma le New Zealand Herald na whailoa atu e se tāsi o tangata whai pisinisi le vaenga whaasalalau. Na o lātou whaalongo I se ata pue po o se video footage o lo o mauai se ali o lo o sola ese mai le no fuanga tula I ai le mu. Eva aia loa le sasawa ai o le afi. I whamtalanga le aloa ia a lea whai pisinisi e peina a mata mai le mu I le warehouse a le Future Post. Ma mao lava mai le mea na iai masini te tele. I lona talitonunga e peina tau mawhai le wa mōlia e whaafolinga o se mea na tupu e au noa ma se whaamtalanga po se awhianga na tupu iningai o inga se tangata. Mōli mau lea whai pisinisi lona wa ai ai o le mamao I lunga o le sasau ani o le afi, ma le mafia fia tele o le asu ua lilo ato ai o lato whai tū.
Ona o le mātu ia o lea mata upu o lea na whaasolo ai losa ai linga leo. Mai whaapena pu e whaapanga tā, le ua mōlia, ma o lea na tūla i ai loi lumo o le whaamsinonga whaitu malo o puke kohe, e tali i ona mōlianga. Ua whaalawi lo mai nei le malo le whai au se i loi longa whaalawi tele, i le whaatino ai e leo o lato ngā luenga, li sue ino le mata upu e pe o na lawa lunga i le atunu. E whaatatau lea i leli o Tom Phillips. O le maliwai o lea alii ina o tūla i mai se whaafitauli. I le vātau wai ai e whaongala au malosi. Le vao lea tangata ma leo i le masino se tema. Whamauina o lea na awhai na e fo i se tasi o malo. Ina wala vele pulufano le la au malosi na whaonga e Tom Phillips. Whamaunia le loia sili o New Zealand, Judith Collins, o lea i loilonga o le asila tutoa, pe na whaatino i leo a wala uma e tatau wai le saonga le mua whanau a le neia lii. Ta ua wafua le nei loilonga ona o popolenga a le lautele i nai whanau, ma le tūlanga na iai le lata lava i le whātau sanga o sa ili mai i lātou. Whamanino o le a whaatau taia le i loilonga e au noa ma le whaasalawina, a o le a whaia whaalilo foi, ina ia mauti noa le malu pui o whanau iti o loo a fia. Ta ua le whirwhilia po le tōwhia ai o le whaamasino o le KC a Justice Simon Moore, e whaatau taia le i loilonga, ma o se i loilonga tūto tasi. O le aso luasu taso Julai o le tausanga fōlua o luono, o lo fuafua e fola si ai tau nuunga ma fautuanga e tu saima lea mata upu. O lo maua le iai pea o se tapu i le whaasalalawina e ofisa whaasalalau matu sitala, o ni vaenga o le iloilonga, ma sa ililinga o le nei mata upu. Inisio tala, e to aluani tamaita i kiwi ua tua ia ilo la avatua i to tonu au se talia, o le o atu lea le tolsuolono o kilo kalama le mamafo pauta whaasaina o le methamphetamine. Ta ua leo pe ama le tolu miliona au se talia le tau au whai o nei whala au whaasaina, pe tusa lea ma le fitu tesi ma le 5 miliona talani usila. Oni pauta ua whaamawina e ono o atu lava i le tolsuolono afe vaenga e whaatau Bow Street Deals e maua mai ai pe ana sao atu i tua. E tai luasfulua o matau sanga o ia tamaitai, mana whaamaonia le sue ina ai o ato pau i la ua nei, i le tau nu atu le malai vaalele me le pone, i le amatanga o le nei vai aso, ma ua na whaimalanga atu mai Malaysia. Ta ua i whaamtalanga ma le Australian Border Force, e whaapea na o lato maua ni vaenga o pauta papae po white crystalline substance, i ato pau i la ua nei, ma o lea na whaatino ai loa sa ili linga, whaonga ai masini whaanei o na po, ma mau ai loa o lea pauta, o whala au whaasaina o le methamphetamine. Mai tala muli, ua whaamatu atu nei le malo le 25 miliona mō fuafuanga, e whaatino ai o ngā luenga i lono ulua i vaenga, e amata whaalele ai o le nofuanga o le Devonport Naval Base, o le tu e tapu vai tasi ai ngā luenga whaatino, a vaenga au i lungo o ngā sami le atunuu, po le vaenga o le Royal New Zealand Navy. Whaalia le minsta lango le vaenga o puipuinga, Chris Pink, o le nei fuafuanga tele ma le vaava ai mamao, o le ama whai o na toi tilo lea i le tele o vaenga o mō mia o na toi whaalelea. Taluai ua autau sanga le tele o whale ma mea tōtino o lo iai le teimi nei. Ia mauti no lo o saonga le muai, ma malu puipuia nei no fuanga mō tangata o lo tautua ina le atunuu i lea matata. Whamawina o le ai niso se leni e tu ina atu mō le wha mō le isi tolu ngai le whātau sanga, au le se leni le nei e 25 miliona, o le ato e whaaleleia ato ai whale ma maota e whaatino ai le tele o Pōkalame, mga luenga a sui o le Navy. Tato telefona mo le nei tu lau le aso whaaftai whaafonga mai, tō whaasu. Radio Samoa. Taslima iwa tolu. Ama. O te whaapea nei o asuia le tae gai lau vai talu ona tau mai fia lo ai o e tau le amana ia mai ta o pea o se pologa i le fatua iga taia
Ei whaafiti le tausia ina O sale I tauina oi O se whawhine no fontane Ua o la upele o la uma a taimane Pe ai se aea Ue whaapea mai So far fungan tu yeng pese maile AI toi fo ile tamasava imaka ukia o tu titia le leilo na ta wina upu fa samo yo no le tawa o ala na fa samo o le usfulu lua me du tu tene le tu la lua fa tu gan tu le fianga ya le lua yeli ai shahuch ya mo ta tu telefo we pe o sa fa fungan tu le dei vainga o le oli Ja, veel over het maar te betalen voor mannen, zo voor me lang je. Maar wat als je wel eens zo'n jaar Prince, alle totomelo dan aan de kassa, beds en appliances. Ja, waarvoor is wat, maar dat toen moet je het alle dingen stof betalen voor Prince aan mij. Talofa lava uso, ma lo soi fua Samoa. Seki, man via fafeta uso, wa mayoi. Ja, man via fafeta leise coupe. Brother, Christmas is coming, you know. Have to have some coffee. Mauana manuia, mauana malosi, aile aise kupiaka wari Prince. Welcome to the program. Always good to have you on the radio, giving us all the specials that are provided to your customers at Casa Beds and Appliances. So, what have you got for us today in store, Prince? Of course, brother, first of all, you know, for having me on the program and always, you know, welcoming me in a special way. I really appreciate that. And always, you know, very thankful to the Radio Samoa listeners who come here, you know, treat it like a family to us, and same, you know, we pass on to them some good specials. So, we'll start with the first special for this week. We have got a hot special. It's a phone special again. So, the iPhone 17, the latest iPhone you can get from Casa, or the latest Samsung S25. So we got all the models in the stock. So for the iPhone 17, or if you want the Samsung S25, it's only $19 per week. Sifulu iwatala vayaso, and we can program you the Samoan Bible, the Tusipaya, on the phone, the Samoan version. And when you mention Radio Samoa, we will also give you the Mealofa. Man, that's fantastic news there, Prince. Ja, le leio le fap tomo mo le we ia tatou telefoni fa avia I fo wa ni lua.
Filifili o e po le iPhone 17 po le Samsung S25. Na o le se fuluiva tala le pe meni il verso, fuluiva tala le verso, filifili o e po le fea o telefoni fauani e lua. Ja, te mana iPhone 17 po le Samsung S25. E mawhai ona tu i lunga, ja, ma le tanto tuspa ia le ngana Samoa i lau telefoni pia e whirangalo. Iai, mau antulang melo fa mai a Prince pia e whai lo yang o le na e wha funga le maa talandonga i le rifo ia wawli. Wha betoa, lona lua second special, Prince? Yes, also, so that's the lounge suite and the dining combo. So we have made a combo for the customers who are looking to furnish their lounge suite. And this is our very, very hot combo again with the dining table and the lounge. So you're getting 2 items in just one payment, and which is only very affordable, $29. So the products you are getting, it's a fabric lounge suite with the 6-seater. So no for Tolu, no for Lua, no for Tassi. So 6-seater lounge suite, which comes in different colors. You can customize, you can tell us your requirement, the size, the color you want, and we can customize it. It's made in New Zealand. And you are also getting a 7-piece dining table. That's with the 6 chairs and the table, and the price. Amazing. It's only $29 per week. $29 per week. Yes, that's the price for both the items. And don't forget your mea alofa when you mention the magic word, Radio Samoa. Try that, Prince. Fabi tolo na lua le wele tanto city no fole mo le potu malo lo. E langa le ole we mal tanto lo ai man fo e ono. Wa talinga malo o aso fia. Lo wele tanto fabric lounge suite no fo e mo le potu malo lo. No fo tolo no fo lua malo no fo tashi. Chile ya lan e lo mawai. E langa tele ole tanto city no fo ma le lo ai. Ya wai ya malona tali le va yaso ma le fo i va yaso na ole lus frui va tala il verso lui va tala il verso e te mawai tanto o lo na lua city no fo ole potumano lo ya mo se su ye tuai ma lau ai ma fo lo belo fa ye Prince pa fai lo ye ole na fa fonga ya tanto fa to le to ale Radio Samoa. Third one, Prince. Yep, third special also. We have got a TV special here, and that's a 75-inch smart TV. Now, the Christmas is around the corner, so a lot of customers now looking for the big screens, So we have got the 75-inch smart TV. It's a Atamai TV, so you have the Freeview, Wi-Fi, Netflix, YouTube, Facebook, so many other programs. You can do it on the TV. So all the applications, so it's a full Google Smart Android TV, and we can also program you the Bible. You can read that on the big screen of the TV, so we can do that for you. And we have also got a mea alofa for this. You are getting, when you mention Radio Samoa, you will also get the Bluetooth karaoke speaker with the mic. And the price for this whole deal, it's only $28 per week. $28 per week, that's the price for this amazing deal. Man, that's amazing, Prince. Fab tolo le tanto TV hot special. Ayo he. Fitu lima inisi le tele o TV. Le tua ngol Sony Smart TV. Fitu lima inisi lona le tele o mko akile o TV. En fai ona ola le free view e ola le Wi-Fi pe ola le interneti. En fai ona matamata il Netflix, YouTube, ma le Facebook. E ma le tele isi Polkalame ona ia lunga en fai fora fai te wai. Ia lau tusi pa ia Polkalame vai Samoa. E fa fonga mai moi e le tutua ala wala le Radio Samoa lunga lau TV na ole lua valutala. E le pemeni le veiaso lua valutala le pemeni ile veiaso ya fiona e umia ile tanto TV le da ya wa foi ya so fifio le dito sanga fa ino yene fa fonga le Radio Samoa e mo fuan tuai ya lau free karaoke Bluetooth speaker mo lau speaker Bluetooth al one tuai malona mic ya wa pispenga wa so fifio le dito foi to sanga ya ma se ya one tuai e a mai ya lo tua o te lua pepese fantasi fa umai fo ile lua fe se inga o le dito sanga. Last but not the least, Prince.
Yes, Uso. So the fourth special for this week is the Moinga bed special. We have got all the products covered. So it's a slumber zone king size bed which comes with the Sleep Well firm mattress, and it also comes with the Tall Boy Pussa. So only for $15 per week you are getting a combo with the king size bed and the Tall Boy, and that's only for $15 per week. And that's awesome. Say the price one more time, Prince. Sifulu limakala wayas. How long have you been practicing that one? No need to practice it now. It's just gone into my blood, man. Prince. So I say myself like there are Fiji Indians. I'm a Samoan Indian. That's right, Prince. Now, how can the people get a hold of you and all these specials, and where are you located so they can come and see this Indian Samoan guy? Of course, so in Otahuhu, the address of the store is Fikufa, Great South Road, Otahuhu, near the Kentucky in Otahuhu. And in Henderson, it's 379 Great North Road, Henderson, which is across to the BNZ Bank, and heaps of parking at the back of the store. Opening timing, Suso, that is from Monday to Friday, 9 to 5:30, and on Saturday, we are open from 10 to 4 p.m. And the contact details, so it's a toll-free number, Owaselau, Lua, Lima, Fa, Valu, 0800 222 548, and we have also got our Facebook pages, which is Casa Beds and Appliances Otahuhu, that's for the South Auckland customers, and the Casa Beds and Appliances Henderson, that's for the West Auckland customers. So thank you so much, Uso. Thank you for your time. No problem. You have a lovely afternoon, and we'll catch you again very, very soon. O le sunga nai Prince o le tautoma launanga le Casa Beds and Appliances whaamatono o le wha. Le mawhio le tātou momoe pēr le inia tātou moenga. O lo mawai le tātou whaamatomo moenga. Slumber Zone King Size Bed. I lora winga. Te tāwale atu i o tāwale mai I tāwale vale i o I sisifo sa e tonga matu. E lenga toi lea e maua antu ai malau whaamalu o le tu ainga o le Sleep Well. Anto aila malau posatu o le tu ainga o le Tall Boy. I le da o le sifulu lima tāna i le veasu. Lona winga e te toa whae pei o le tupu. Ia to el watu malau whaamalu wa akiri inga I kupu. Ia malau posatu ia wa tupu ai malau sunga I le tupu. E talia wins quote selanga taila ia e luala la o le Casa Beds and whiora e anga ia ne iai e te sila ma e mai moia la tu lo o tahu whawhi to find Great South Rodeo tahu au tawhatonu o le KFC Henderson ia o le tolu fituiva Great North Road in ai Henderson numero telefoni over le selandu o lua lima whavalu over le selandu o lua lima whavalu numero nai tamo I ele tautua ala sunga ia Prince ia whapefoi e male tātou tangana le Casa Beds and Appliances. So lewa lus fululua miru te wate ai nei ia leitu lai lua vatalo whanto I se usole ia friko o le dai mafuta mai nai whefo I puke koe. O le kako. Man tua vali tala le whai atu. O mai le kala le si koe. So le leo langangi. O le happy ia. Ia e oso maloma koe. Ioe. O le awa koe kiki voi kale ki le kula voi lele. Ia merkana koe. O le ale I kula tira. Ia merkana loma koe I. O le kula nga o le happen hour. Ia. Sa wa misi ma le happy hour. Le happen hour. Friko o le happen hour. Le wa I ka kone ngi o. Luas futolo minute. O te ai le tulai lua. Telefone yo utausanga aole ne yo le sui
fili e tasi le fa maoni. To e malanga foi ilu America. Ele ngata ile suile va ai sui fo I folinga. Awane inalo mai hamo. To e fo I mai ise aso. Malanga au nei au kilani to e va ai au. Oh oh oh, lau pele moni. Eiti ole fili ai tasi le fa maoni. Pipa pipa pipa. Pipa pipa pipo. Pipa pipa ba pipa pa. Pipa pipa pipa. Zoom zoom. Pa pipa pipo. Zoom. Pipa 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 ba pipa pa. Oh oh oh, lau pele moni. Eiti ole fili ai tasi le fa maoni. Na ufili fili ai le fa amaoni. Malo utali tonu o laula vasaeli. Ai leva me ona umai lonkeli. Fetu o le langi sei sa umai.
Good morning, class. Good morning, Mr. Who on a track. Yeah, ole fight it at the Tangalanga. T49. Well, name. Luis on a track. Accent. But yeah, unga track. Jumma there, so Jason. Professor sabi yeah. Bye, follow my. Ufangala monu pisa TV hekaro. Ole bro, Rora biti. A-E-I-O ufangala monu pisa TV hekaro. Ole bro, Rora biti. A-E-I-O ufangala monu pisa TV hekaro. ole bro, Rora biti. A-E-I-O ufangala monu pisa TV hekaro. ole bro. Rora biti. Jalo fatu le mama lo le basengala mama e pupula ile ngita wa inga abise eba e pengi wa amakale su inga ole base akosto le fa asa o mele pena kasi eka bili bile wasela uwa bebela kasi luwa populu puba eba iba inga fai kaule fa akele ya luwa o vale sela ili sisamo inga ile ngumela apa o kasi ka uwa salamo fule malo longa la kapi ile posinga inga ba e moa mole malo longa fa kapiki wasiki pipili eka e malo Ole ato e fa waitalo e ole si ele leile a anno I ole ile o so ile ma alili o ole ufu siva ai telefon u wati tau wai ole tai mi fa fanga vai fanga ita mai nga nga asa ole fa la ole longo ole tau longo a e I o ufanga la monu pisa TV hekaro Ole bro, Rora biti. A-E-I-O ufangala monu pisa TV hekaro. ole bro. Rora biti. Chala lelo chala la cappuccino asesino fue medio le fa aquele a ola le guangimo tum saho pule lava oe te ama kamele o eh si I'm sorry I'm not to see us in a rock to the eva a home along mana and a papa and I sing a song 5-4 children and so sing along I sing a ra sing a ra sing a ra ya o me ilalo ngase se me anga Momoa, nufoa. I ole pinto fia itina. Sa ole falava. Ti ole taule fia itama. Iva alelelele ile ea. He rota e mota utia. Ka kirikiti rora biti. Ole manulea. E faitonga fiti. A-E-I-O ufangala monu pisa TV hekaro. Ole bro, Rora biti. A-E-I-O ufangala monu pisa TV hekaro. ole bro. Rora biti. Ya, umalon tu sila mina tu si tapuni ra papi le wata malong tu wata tu ama. Malo yang tu fana fa malos ni asu. Si for night fa manatu masaba na ruis ka usmai ta ya uma. Anu poco jeso mai lang aserom notes. Dire yang over je yang malina. That's been oi ta ya. Ni ala fiafi. E te manae maua se luma na I manuia o la wata li I polo wa fafine. Ua se fulu nei tau sanga o faatino le Pacific Advanced Secondary School lea au o nanga. Na faavaile nei a onga e Sir Michael Jones. E faonga inai ngana le Pasifika I le NCEA. Maua fua o ngā toile ai ni pilia onga. I le tau sanga lua o loa whana maua lunga I le foi numera o alonga whana wale pass na au sia tongi e ulufale ai I le universite, polo university entrance I le tele o kolisi I au kilani. Ua uti ava noa mo le lua o luono. Mo nisi famtalanga wala au loa le pass I le ovart se lau valu o fitu lua fitu. Ovart se lau valu o fitu lua fitu. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, I o loa e whaatotonga ilo mauta, ini tau le lei, toi anangata, e mawai moenga ngau si tutono nipsila, wha apea se tino fōa le potumalo lo, lau ai manofoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A whiu ane loa I le whawhituwha Great South Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu se lau, lua, 5 o valu se lau, lua, 5 Beta Drive Doctors I le taulanga wha tau I mangele, wha pia manrua,
O le vaenga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo I matui pui o le whana witi. O tui pui le COVID is flu iwa. Mo I lātou e sifuluan tausanga malunga atu. Whapea matui pui o le flu. Pala au telefoni. 255 iwa valu. Mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa whamai I maangele I taftafane o le McDonald. A Manroewa I taftafane o le Whaletusi po le Public Library. Peter Drive Doctors Clinics. Talo fa Samoa. Wa ule ne yo kasputi alu. A wale sui alingila ula ule kio. A eva mai ina se fudu lima iwa kolu. A mo Radio Samoa. Vevela a. Yamanui le kirisi masine. Pulo vinaka vakalo fala ya tu. Yamanui Yesu oye kuku. Oli o balo amo kaumu. Panga mayo yere kamalo wa kuwa wani kanga kanape ami maika. Umarianga salame. Kako pepes ma o sangalo faola kalo pewe saili lo kangaka. Umamu ya mamalo kapenga lo loko. Pampeka I makal sabay lo fanga umay. 825 on the beat. Emanuia, make your mercy. Yang tatunei. Pepe se fia watatu wa ulia. Christmas Emanuia. Fantasy loai mama fama natuina. Lesson for my ole matai pesi fa fetai. Yamanuia le kirisi masine. Sing
Yang mai sai Frank Sola le divang la woli na u to se fulu mo le valu minute o le tale o lintu la to lu tani o le tanto filo inga e le som le fionga ya le mo ya va mai na vai wa foi le long pu ili o long to pa ia mo long to malunisi mo ta upu e ona tanto si la fia o lo tupu isa mo ai onisio tanto fa silanga ta wo lo to bai le divang la woli wa la lo silfia lo to pa ia ma lo o to mabalu fai mai ia fuanga o le rifo ia so tofi ia mi se foi langa tu la so anta ala so really Papatone ala Casa Beats and Appliances solo fanga solo setino for fabric no for toluma no for single se lua mai leva tala il vayaso iva tala il vayaso mawaya tanto setino fona e pione fa funga gia le divai ola woli Moenga queen size mai le fitu tala i le vayaso fitu tala i le vayaso e mawaila moenga queen size bed. iPhone 13 se fulu lima tala i le vayaso se fulu lima tala i le vayaso e mawaila moenga na o le i tu ainga o le queen size. Smart TV lima inesi lona lautele e te mawa i le se fuluri matala il verso sulli matala il verso e mawaila moenga na queen size bed. Ma tu te mawa umari o loa i le tautomala udanga ale Casa Beats and Appliances 5 Great South Road i Otahu lona lala autu e malisi lala i le tolu fitu iwa Great North Road i Nai Henderson valau ye le ovalu selau lua lima favalu ovalu selau lua lima favalu i le lantu numero e te mawa iai ia le la to tua i le rifo i vaenga o lea woli e misilanga tu i le fai unga o le vayaso a fai e te lea vanoa e mwhione e wala au iei le la tu au whainga anuenga i le ovalu se lau lua lima whavalu ovalu se lau lua lima whavalu ia wala vai alo si le fia nao le tautumala udanga a le Casa Beats and Appliances Samoe wala tamai lea so whaamarato le Mesia ia tātou oli ma fia iai. O le tauvanga le Radio Samoa Maldi tau sanga ole whaasoa lea nganga moni o le Kirisimasi. Whaasoa mai iau lava upu lea nganga o le Kirisimasi. Pia usu sau pese e whai sau solo po le lava oe. Po e mai sau video ia malafo mai le Radio Samoa.co.nz/Kirisimasi. E mawhaiona e wala au mai i teimi whaatulungaina ia o le porogalamme ia so te tasi e maua fo i lo wāwanoa e te hangava ai i le sei. Whaasoa le nganga moni o le Kirisimasi talia lau video ia mai lea so valu o te sema whaangata i lona aso se fulumaneiva o le awa tunuina le sei lea so se fulumaneiva i le porogalamme o le malu o le taiao tātou whaasoa le nganga moni o le Kirisimasi maru i tele le Kirisimasi ia Samoa uma tangata Samoa uma ma le pulenga ma le whainga aluenga le nā a le tātou wala leo le Radio Samoa tasi lima iwa tolu a mō le tātou whamadatu le mo tamau tini tuaisa o tawina le kulisi o Samoa po le skopa o le whapeleo na whaile launch le skopa mo le tātou Samoa College STEM Project e whaile le asto na i le aso ono leo te sema e le tulai ono le fiafi na i le nofanga le Oats i Otahuhu o lono winga i leo le asto na i nei a le asto na i le vai aso a sau le whaia le tātou wha lawi loa o le STEM Project na a le Colisio Samoa pe ona wha i lo mai le fionga e le te o loa le tātou maftanga o le temi lau se MTS fulu ma le wha ma le alfa midute o na tāle o le tulai tolu tālu sia o le dawa e tau nuu ma le manuia ma le file mu i nai le loto a le whana wa onga. Tasi lima i watolu a mo Radio Samoa. Safaya taupu mana mea wana oloi mata sau suena ai so ufia fiana
lo ufatua tae wa umisia lo suafa lau pele moana o watasi lava so ulenga so sese sao faya ave amasala lo fatu atae wa omisia lo suafa lau pele moana watasi lava lo ufa moe moe lo tama na o vai mai sautali le Oloi mata ina uae alu Pele moana wana oe ilo ufatu ave amasala lo ufatu atae wa omisia lo suafa lau pele moana o uatasi watasi lava Tangi patai tai ole malai va alele Ole kea ile mamalu ole pasese Le tina uwai e tutunga e lo tutele Ole mwai uwapei oe o se pepe Ae taunu i o se tusi bai Ole lei ole a wha apena ona whai Taunu mai ua sui lava no mo mukuka e tai fatu ai na ole happy party every time ole ke mai halu fa sau ai ele imasani ai o ole vai pe au le fai ngalotu ia e tu mausunga ile a miutoni
i le ngasala na olo masusu mai fongi su ai le loa o le masusu o le aitu taunu mai ua sui lava ai no mo mukuka e toi fatua na ole happy party every time ole ke mai alfa sau ai ele imasani ai ole lo matu masito e ina sunga ia e alofa mai ile aina sa ili le sau vai poi ponga se tamano fo mau le ai le se ova o mata fa no ma tali io a ole pisi ai mo sia wa mio tau no mai o sui lava no mo mukuka e toi fatua na ole happy party every time ole ke mai alufa sau ai ele imasani ai tau no mai o sui lava no mo mukuka e toi fatua na ole happy party every time ole ke mai alufa sau ai ele imasani ai
Atamai Efo la umai Aole aso Embo watu Toyo mai Kuna mai pe Bai mani Lofa na faifa asin Oli atu Ofu fonga Naya biti Ayuri lea Ono sa Bai na tali bilang Alo yung faifa Ote lofo Atapuai Lalan Matalan Siyayo Umatan Aole faifa Ilalo masiyasi Kele mana ate na populonga Oye se tasi wa la fa iai Awane fefe fai mai sa manatu Ua e fulitu a maia Tatu uinatu ai me alu Te taunu ungayo au mana ona Ule pea oi lau saula tonga Wae yoano nei mafatia Ise ua fayo e madia Ona lato fa Italia Whaatalo whātu I lau whaafonga angale ni tū lau le aso, alo mai au tātou telefone o tū whaatasia e lau Radio Samoa. I talo tamua, ua whaamaunia mai leo le poe whaapango tā ai o se li I toru sfutau sanga le matua. Ma ua mōlia nei le susunu ma le loto I ai o se tāsi o whale po pisinisi tele I whaitu o waiuku. O lea whalavilave nā lia e mai I le pō le aso ngā fua o le nei vai aso. E pe ona whaamatala le sasau ai o le awhi ma whaatama ia le Recycling Centre. Whamauina o le tele o vaengan o lea no fuanga nā awhiam whaalanga ina e le malaya. I le alia e ai o le nei mata upu o lea na mawai le masalo mie au aunanga o whalavilave tutupu whafua sei ma le tine mū. Whaapele au nanga leo, o le nei awhia le tupu fua, e iai le tangata na amataina pe na susunu ma le mauti noa o lea pisinisi. I le whaatautai ai o sa ililinga masuasuenga o lea na mautu ma sausalonga, lea na tuk whaatasi ai loa se pepa whaatanga o se search warrant e whaatino ai sa ilinga. Ai reporti ma le New Zealand Herald na whailoa atu e se tāsi o tangata whai pisinisi le vaenga whaasalalau. Na o lātou whaalongo I ese ata pue, po o se video footage, o loo mauai se ali o loo sola ese mai le no fuanga tula I ai le mū, ai wa aia loa le sasawa ai o le afi. I whamtalanga le aloa ia lea whai pisinisi e peina a mata mai le mū I le warehouse a le Future Post. Ma mao lava mai le mea na iai masini te tele, I lona taritonunga e peina tau mawhai le wa mōlia, e whaafolinga o se mea na tupu e au noa ma se whaamtalanga po se awhianga na tupu iningai o inga se tangata. Moli mau lea whai pisinisi, lona wa ai o le mamao I lunga o le sasauani o le afi, ma le mafia fia tele o le asu, ua lilo atu ai o lato whai tū. Ona o le mātu ia o lea mata upu o lea na whaasolo ai losa ai linga leo, mai whaapena pu e whaapanga tā, le ua mōlia, ma o lea na tūla I ai loi lumo o le whamsinonga whai tū malo o puke kohe, e tali I ona mōlianga. Ua whaalawi lo mai nei le malo le whai au se ilo ilonga whaalawi tele, I le whaatino ai leo o lato ngā luenga, li suesue ino le mata upu e pe o na lawa lunga I le atunu, e whaatatau lea I leli o Tom Phillips, o le maliwai o lea alii ino o tūla I mai se whaafitauli, I le vātau wai ai e whaongala au malosi, le wao lea tangata ma leo I le masino o se tema, whamauina o lea na awhai na I fo I se tasi o malo,
ina wala vele pulufano le la au malosi na whaonga e Tom Phillips. Whamania le loia sili o New Zealand, Judith Collins, o lea i loilonga o le asila sila tutoa, pe na whaatino e leo leo a wala uma e tatau wai le saonga le mua whanau a le neia lii. Ta ua wafua le nei loilonga ona o popolenga a le lautele i nai whanau, ma le tūlanga na iai le lata lava i le whātau sanga o sa ili mai i lātou. Whamanino o le a whaatau taia le i loilonga e au noa ma le whaasalalawina, a o le a whaia whaalilo lilo foi, ina ia mauti noa le malu pui pui o whanau iti o lo a fia. Ta ua le whirwhilia po le tō fia ai o le whaamasino o le KC a Justice Simon Moore, e whaatau taia le i loilonga, ma o se i loilonga tūto tasi. O le aso luasu taso o Julai o le tausanga faulu o luono, o lo fuafua e fola si ai tau nuunga ma fautuanga e tu sai ma lea mata upu. O lo maua le iai pea o se tapu i le whaasalalawina e ofisa whaasalalau matu sitala, o ni vaenga o le iloilonga, ma sa ililinga o le nei mata upu. Inisio tala, e to aluani tamai tai kiwi ua tua ia ilo la avatua i to tonu au se talia, o le o atu lea le torsulono o kilo kalama le mamafo o pauta whaasaina o le methamphetamine. Ta ua leo leo pe ama le tolu miliona au se talia le tau au whai o nei whala au whaasaina, pe tusa lea ma le fitu tesi ma le 5 miliona talani usila. O ni pauta ua whaamawina e ono o atu lava i le torsulono afe vaenga e whaatau Bow Street Deals e maua mai ai pe ana sao atu i tua. E tai luas fululua o matau sanga o ia tamai tai, ma na whaamaonia le sue i nai o ato pau i la ua nei, i le tau nu atu le malai vaalele me le pone, i le amatanga o le nei vai aso, ma ua na whai malanga atu mai Malaysia. Ta ua i whaamtalanga ma le Australian Border Force, e whaapea na o lato maua ni vaenga o pauta papae po white crystalline substance, i ato pau i la ua nei, ma o lea na whaatino ai loa sa ili linga, whaonga ai masini whaanei o na po, ma maua ai loa o lea pauta, o whala au whaasaina o le methamphetamine. Mai tala mulmuli, ua whaamatu atu nei le malo le 25 miliona mō fuafuanga, e whaatino ai o ngā luenga i lono ulua i vaenga, e amata whaalele ai o le no fuanga le Devonport Naval Base, o le tu e tapu vai tasi ai ngā luenga whaatino, a vaenga au i lungo o ngā sami le atu nuu, po le vaenga o le Royal New Zealand Navy. Whaalia le minsta lango le vaenga o puipuinga, Chris Pink, o le nei fuafuanga tele ma le vaava ai mamao, o le ama whai o na toi tilo lea i le tele o vaenga wa mō mia o na toi whaalelea. Taluai ua autau sanga le tele o whale ma mea tō tino o lo iai le teimi nei. Ia mauti no lo o saunga le muai, ma malu puipuia nei no fuanga mō tangata o lo tautua ina le atunuu i lea matata. Whamawina o le ai niso se leni tu ina atu mō le wha moe mō le isi tolu ngai le whātau sanga, au le se leni le nei e 25 miliona, o le ato e whaalelea ato ai whale ma maota e whaatino ai le tele o pōkalame, mga luenga asui o le Navy. Tato telefona mo le nei tu lau le aso whaaftai whaafonga mai, tō whaasu. Hey, hey! Ua whaafole turu le toi au dātu nau tātou tala I vei wharola ngana Samoa le ringi a woli. O le aso tofi e pe o na whunga dātu mtāpareina I le tumitai e wala whionga nā I alulua I li ai shahuj. O la tau mose si whaapuponga I la woli a tau tā tātou woli e le lofamlanga le o le tua. O la venga le tātou tala o le tau pe o na ua mai le official wa I tau. Molenga yatu le poana ni mala so anta mo au ki lani ma Samoa. Molenga yatu le poana ni ole whamayang I malu mai savili mai le tu I mantu I sisifo. E mai ono yeina I wanga I le I anga yatu le poana nei. Ua yeina whamai moe o le malu ole e le poana ni mo au ki lani sfulu iwa tikiri. Molenga tole lai le lus fulu minute te ai le valo I le poana nei. O le venga mole aso antamo au ki lani whameye a waoa mai ono yeina I wanga e ono mamawhai nisi ono whanga anto ai ma wila ma whai tili. O le awhiololo le tolu mai o wanga I teimi o le fiafi a tai au. So vili mai le tu I mantu o la whasolo I nangi mai le tu I sisifo I le awauli a tai au.
fa Jalvatu fa Malawatu ile tatu tru I Samoa le rivainga o le oli man o la vale sai man o le fa malos langi atu le puana ni fa melo official va ai tau e popo ia na iwanga fa pe wila ma fai chili e ono ia inicio no fuanga o le venga mo le so antai yao ya mo Samoa le atu ulva va solo ai ia nai timu e fa solo atu ina ta pe inicio tani tulanga nai pio ni wing all the time mo le so ia po le po ana ni mas le so antao mo au kilani fa before ma Samoa malo atu le sunga le fenfi au ya Pastor John Pasi ia po le tulanga fo ya au pa ya antoai ma tele tole pa yeli le ma futo mai le ringai ngole holy pa ma tu le ma futanga ale fiango fasto uta Ola fiela tanto for the tanga ile sa so nea so tolu se fulo November il monto sa moi le July onno ile fiafi e tanto filo ia ile da fiafi ole sa ni foi ele la se tanto malua fiafi con tanga na por le mafutanga ia le fiango fasto uta sa neto fontanga il monto sa moi le July onno ile fiafi 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. 6, 5, 1. Like you got a girl, me oh my. They got a girl, all the heroes down the bayou. They see Vaughn, sweetest one, me oh my. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. They put dope, found dope, waves to buzzing. The game folk come see Vaughn by dozen. Dressed in style, they come walk wild, me oh my you. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Jump away across this pine, feel the gumbo. For tonight I'm gonna see my cherry. They kicked off, feel for jar at the gate. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Down, far from town, get in the field, and you catch all the thieves in the bayou. Swap these months by a bomb, what's needed? Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Jump away across this pine, feel the gumbo. For tonight I'm gonna see my cherry meal. They kicked off, feel for jar at the gate. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Jump away across this pine, feel the gumbo. For tonight I'm gonna see my cherry meal. They kicked off, feel for jar at the gate. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Vi fiango le rivaingo le voli no sfulman le tassi bala fa miru tu te nele tu lai tolu fi filanganga o le ufatasi mai le tlenga ya lugia pira peladanto le city cars idai au kilani sifo wa fo ile fa danto ya mo le lanto tu mo le danga fo ile rivaingo la voli mi silangantu le fa ungo le nive yaso ya o le vega so mo le bolini o le masino November va tsalvanto le tlenga lugia ma lo le fa ma lo le tawata
ia no ia la telenga se manu fa malo foi le fonga le nei foi vai no le Capo Colombe ia me foi lo fonga ta boli ne ia se o tite faiva alo fongia le tua le tite ta poi mai ta faiva lo tite boli ne ia so ai manatu polo no hostalo ale tite so sta mo fa na so se la lo ta tua yo lo fa pena la bon fa no manu e ngate le tunu au nai fai si au lo fa pena ta poi mai la mo ta ia wala bon ta to faiva ia o le tatu te pode le tunu o di sino lo tatu ola mau mo i se manu ia nga fa lo se manu fa pe ti ale nga go bo le ia so ta ti so te o wai fa i ko te tua pra o danga le sitika ia nga le tatu ia nu mo ba te no ki mati mo te tampo te manu Ioi. ia le o sa se o manu a mai se la mo fo se o ina babao o ta ua o ta fong fa ua a fa le tolu sa babao ia on sala bole fa tua ga mo dia ti ta fa sala la ga nga fa lo se manu le ia mo dia tu fa fedo inga di tato no Janto te tau fai wha mālola ma mālo si au leisi le tasi au ai sa o lele rawa le whitaling ia o le wa le wana amatau wa whaapatoa fai le mo aso fia ia mau te lo fai e tō tele le manu le tunu na wa wha ngai na le tato o nanga ale si te kāsi ia wala mani tāwali le le ia leo ako le Krismasi ala wa whelu wa ko inga polo makua le me fō wa Io e se manu e ta ua le na o le ta ua le na ta fa manasi ia ele ngata la fam pe ta vale le au ta usanga le o ta vale ta una pikil manu o ta to tu o to nga le al mo le pe lua pe no se puru nga iluma o le ua baua i ta mo fie ta to va ai i fo wili o fo venja vale Toyota Hilux ia o le ai maua ta to fo wili lua fe lu futasi lu se pulu ia o lo maua le va to se pulu nga lu se pulu le maketi le ma fa ta wa tu fo wili le ia o lo fa pena la bona so sonia tu tato tu ia i tau mo fia le ngate le tele tato vente o manu mo Krismasi mo na ia to tele o lo ia tato vente yo ta ia sta te furno fo e lua ia o lo tu foi tato ni sede lua ben poi ia o wa uma na ta ia o mo fo le e se furno foi no fo fo le ben ia wa fe o ingo na fa na ia so fia Krismasi mo tau tau fo mana to le fa i wa tu tele tato fa toa ia o le mo fa i lo atu tanto a fa tau sa vale tau sa imagina le ia tu ia fa i mo ia dual e mo auto ta iPhone Pro Max 17 e ko fa na va tu mo sa vale ta fa pe se mali mai ia e fa i tanto fa tau ta vale te e lo se la ko se i ta ti ta ha malo ai a fa mali mai la o ia bala o mai rugia ia o na fu lo ia i o fa i lo ga le ia mo ia tu lo ia o ia tu mati dua o ia tato pati kala po le vala mai fa i wat tato pati wat fa tato mantavali e vingo ton stal testo da via la te tavole po ia la wat fa tato mai fa tobe ia wala ba de polia ti le au ia wa ia ta fongal máximo tato po fa tato kestek e lo fa ia ta dalo fu wa fa le ti la wina ulia la la be polia fu wa fa de teno nai ai no lo tato bai no via que a wa fa la ia ati no ati no ta vale nga la le o da ati bata ke nei vai na ta wa ia wa pa o ta wa nei ai nga ai fa ko ina fo ai nga ia lo fangia ia o wa pa lunga la no le pluvo ia le ka ta pa da lo ta to perfecto so ni bon to lunga ula nga ta ta vale lo to ati le mano no ai fa ia tu la tu nei vai aso ke lo pe a mal fata to ta vale da aventura ia lu le fa tali sai ni fa i mo vai aso ia fa ia tu sa bolo manatu mai o nga city ka no na aikele Lincoln Road ta si lua Henderson Lincoln Road Henderson ke bawa ia le tato fa vale ia mo ia fa mtalanga ke fa malama ti ia tu lango tato fa toa pala mai uli o lo tasi o vale fiti lua ia malta ti fa tu sinal tato company ia malta ti landline pala au mai o iva lo te silimba pala viva lo fiti ia e ke bawa ia te tu mo langa pa ia sa boy la fa te songa fa i mo dei vai aso ia ai ola fo le ola auto au me foi fo me so man me foi la fiti fa u me aso mai e ta se pe ona tolai le tofa ia lungia pira pela da toa vila vo ia ma fonga tamu molina le tutua malaudanga le city car si dai le tasi lua Lincoln Road i dai au kilani sifo nai mawai le tele malano noi o mauta vale se wa o ia mau finga malanga
Ia me se fui au whinga mea no whao le kirisimasi ua tū lanta mai. O le wase MCS, furufitu minuta o te neling tulain tolu wha tala vantu, e ma wha malo atu le nivaingo lea wali ma tua ilanga te lea, a wata wale nanga i atu piki mai le whana wa. Onga malo tamaiti a me yoto, a me la onga le ria so e a me le suenga, e a tahalo sia wei mola manu ia o tau whinga, o le nifo i tau sanga ani tamaiti.
tu le langi stay sa inimai.
Patalo fatu i le mai mo mai o le tatu watunu. I nei voi vaenga o le fiafi i le asoluru le nei. I le tatu por kalame halo ia e masani aina maua fsota inga ma talnoanga. Fale malo al kapeneta ma le malo ma tatu ofisa fasalalau. I le fai titia le ngang whaftai le tua i eitel tununga ia olo o tauto pele ang tonu ma manuia me uma. Tonu se tatu watunu, ai me se foi fai valo filima. Lo whenga iai sa moa i ona vaenga ese, pulenga whale malo, pulenga whale nu ma fionga tainane pulenga whale kalesia. Laso foli nei o laso lulu, laso fontanga al kapeneta, ia ua liliu ma iai le tatu taranoanga le nei, ia ona i lea vanola sfalele. Whamoe moe malangatu mo tutuila i laso atai au. Ai whatalo whatu i le nganga whaloalo sa moe lau mai mo mai le nei tūlau le aso. Iai le nganga maulunga o lo manuia me uma a wā le whawhawhenga iai. Alue ina malatina ina o sio tātu watano. O te o whalo whatu fōi ma whatalo whatu i le pai e maulunga o le tātu au tustala. I ono vaenga ese. Pai a wā le tupu mai tamali i fōi mwhai launga whale tū matausi. Sa wā tamai tai a wā le tātu o por kalamene nei fiafi. Ona mata upu sa lauli wina kapeneta ile so ya ana na fa mata ali ni sio fa unga tau mo sirfia le tatu botono mo lo fa solo pele a wina tu tatu ngase mo tunu mau le so na pasia lo yaile a wina tu ni sio tatu ngase il malo intia lo fa nga solo foi ni sio la autosi soifua e tu inatu le o morina atu o nase la tau te mana o mire so soani. Ia mol whatau nui na lava o le por kalame o lo whanga solo ia tātou ngase. O le mawhai o na tong fitia i samo nei. Au ina atu o wā intia ma malo New Zealand. O lo wha solo fo i tūlanga o le tāpenanga o le tātou soifua malo loina. Pe lava on tātou taranoa fo i le vai aso taruai o lo tele mano noa i tūlanga i fifa le leia. Ele ngata el tūlanga o masini, whaatino e tong fitinga li ima tamai tai fo mai. Ia me se fo tūlanga o le tau mwhai na iaua nei toi whale tonu a tātou whala au, tātou o kisene manava, ia m tūlanga o lo wha solo pe i eili tāpenanga na tanga luenga. E einis tāpenanga tauna o atu i tonu o lesi toru vai aso. Ia o fo ia uma whaafita au li tūngā le tūla i mai mo le taimine nei. Ua whatulanga ele tātou kapeneta, tātou waso malolo. Au tātou walo atu mo le malolonga le whaiunga le tausanga. Au rian masina fau ia te sema, tūlanga masani. Ia sa ia ilawa le whamoe moe ina ia tāpena i tūlanga masani mo tātou waso malolo sa masani ia. Au tausanga le nei, ua manatu kapeneta ina ia tātou tāpena se taimi ia lava le malolonga le whenga luenga le malo au tātou whengai mo tau sang fau. O lea lau whātulanga ina i lua vai aso ato o toa lava le malolonga mo tangata whenga luenga le malo. Lua vai aso ato o toa. A matatu lava le aso lusu riva o te sema, le aso tolu sulu te sema, aso tosu tasi o te sema, a ema ia januari le aso lima tau le aso iwa, ia mata alo ia longa luenga le aso sulua. Ele tae ai le stona ima le aso sa ia so ia watau inatu. A ele afi ai ia kampani tu moti. Na o tangata whainga luenga lava le malo le ufatu langa ia so malolo nei. Ia ai whata atia petu langa o tatu o unanga masani, Essential Services. E ai ia le tise vai leo fale mai ia matulanga umo au nanga masani pa ama me uma pena ola fenga luenga la vai ale malolo o fenga ipe ma luenga masani ia ole wa mawala tato lua vai aso em faina mawala malolo ngalo ia au tato ta pena i mo tau sang fo o a pasia tato ka peneta le komiti fa pitoa e ta penaina le ta penaina o tato fun fa vai e ilo ina ta sanga lewa mai mo tai te fono ma le komiti firina le ofenga luenga fo e to lima mo fon fa vai
O le whaatulangana al kapeneta, e te tauna o atu la solusu tolu o te sema, ua mae a uma le whainga whirwhiringa nei, o tai te whono uma lima su tasi o tūmalo uma, ma piki le au whainga luenga e to lima mai i whono whaaveta i tasi. O na tāpena i lola i o tūlanga uma i le tatalaina alo i a poa i lava le whono whaavai ua ready uma la tōli poti ma mea uma mo le whaangai ngoina. O fuafuaina e te tauna tatala uma whono whaavai i le aso sfurulua o Januari. Tatala whaatasi a lea e mai ngā luenga uma le malo le au whainga luenga le malo ma le aso sfurulua lea e tatala tala umai i a whono whaavai. Lona winga a mata whaatasi a ngā luenga uma ma le porkalame loa a whono whaavai e le toe tuta ia peto toro fia tu se stemi. Tau whoini whanga solo le tūlanga o le paketi le upasi. Tala noina o le tasi te si ma le valu miliona. E a manisi o tu malo ele i umalawa la to tai tol se la wafe le to e ton. O lo mai tawina fa mes fulu miliona le ton o le tupe le tanga luenga tinamta mai tai. Ona o le faa umaina mai o li poti a komiti sa ngā lue mo el tato. O fo inga lena umanek. Mai o le tūlanga na lewa iai ia wa whatula iai e tauna o atula so sfurulua Januari. Wa a mata lo ia uma matato whono whamai, taitei whono, komiti whau, ia maleu whainga luenga whau uma al tato poloketi o le tato 2 miliona. Tato whalau whasaina, he leto e nama se laina o lewa i ao nei o le tanga luenga leo. Tūlanga o le mauaina o nisi fo isa lato o mai whaanana ina, ia tūlanga o whalau whasaina i tonu le tunu, o le na maua me le waa lea na awina mai le motu sai. Mai o lewa i ao nei o li leo ma wha solo i eisu su engal mta upu. O se awala fo i sa ami nai le mtanga luengo leo ma le mtanga luengo tiute. I le awala o lo i ai le whaatinongo ngā luenga i lungo le wafu. Sa maitawi nai e le o tai lava me whai ngā luenga. Whaatino ai le ofiso tiute la tau ngā luenga. O lea ua whaatulanga inai e te tau na ta pena uma me whai ngā luenga ese. E tu ina mai ei tātou scanners, o moli mawina e le aini pallet scanners o iei. Tātil scanner la po ala iei na o lungo le wafu. Scanner le whapea e ofi na o containers tu tonu. O lea maina o le scanner la i titi rena wha o ngā i le stona i lea na mau ai whalau whasaina. Ina ua wha o ngā. Le scanner la i titi whapea le scanner na mai i le chokom. A lea na mai wha o ngā le stona i le lefa to a mau ai le momoli nga maingo nei whalau whasaina. Mai le la i titi lim ta upule nei le mai tau o le tatou malo. A tatou vava ai le taimin nei le tūlanga tū ngāle ua iei whalau whasaina. Ua mawa e lava. Mai au taltonu e le so ona tapenanga le ufaina a mia umai le ofiso tiute ma le ofiso leo. O lea utatou ilo nei, e tasila le awala o lea e urufale mai ei te tonu o le tatou o tunuu. Le momoli na mai o whalau whasaina. Mai le tatau, ona toi whaatupula ia le tūlanga. O lea whaua maua i latou tonu lava o lea ngai mai ei tūlanga ia. Mai se temi muli, ona whaalau loa uma lea, e le taunto na tia sesi. Aisea, o la tau nei o lea wa a ngai ersu o suenga. Wa leva na whailim ta upu ne o le mai o shipment whapene. O le mai tawina, o le o loa afia, o ngā lipo tia mai e tea o le ono ai pe fitu leo shipment whapewa mai. Nono winga, e le tau, on tatu tue whatamala mele nei. Ma woma foina ua vea la ua popo inga au tū, ina mtanga luengo tiute o ame le tau te mana o mia. Whaatino le ua mnanga, longo me le tatou malo. O ma foina talasanga ina ma watalia i le vai aso te nei le talasanga i le malo New Zealand, e lua maili, K9 e lua. La fo ua pasi. E mai e soani i le mtanga luengo o tiute. Wa ho mai foi le whaupunga ia tea, weo ai tato masini scan lai whaleoro. E le mawhai o na scan nai whalau whasaina. O nono winga, o lewa na tatau na ta pena, wha atane, e mauail tūlanga lea.
mai le tatau e le to tua ua uma no faatonua le matagaluega o tiute o e tapena uma mai faamoemoega ia tofu a tatou airports ia matulaga o faata nei faapenei e le tatau ona tatou toe faatamala i le tulaga lea mae e vatu ai fo'i le lapataʻiga a faafofoga mai i latou uma o lo faia le mea lenei e le toe taumaalo le tatou malo le uma matua tatou agaʻi lava e suʻe le pogati o mea lenei ma e lē tatau ona tatou toe faatamala o le tatou lea alolofa lea i le atunuu mo le lumanaʻi ua maitauina lipoti o nisi o lipoti ua oo mai o luma ua sosolo le mataupu ia oga ua oo i te stupi tonu o laps aʻoga ua faasolo i ai mea ia ma i ai aʻoga tulagalua e amata mai lava i tile ituaʻana faasolo mai le fautosifia le falevaimauga lena pisa nei ua alu faasolo atoa le mataupu nei le atunuu ma e lē tauna so taumua alo e le tatou faiga malo i le mataupu lenei o le agaga e tatau lava na lapataʻia o le talosaga le pule mamalu aliʻi mafaipule ma o te taletonu e iai le taimi e faaooina ai le talosaga aloaʻia i se fonotaga talafeagai mo pule nuu uma ma suitinā uma o le atunuu e tatau na pulupululima faatasi i le gata i lea o le pule mamalu aliʻi mafaipule i tulafono i totonu o nuu mafioaga taʻitasi ina ia fesoasoani i le tatou faamoemoe lenei ma e iai le itumālona o mai e ateaʻu le vaiaso lena teʻenei faaali mai le latou lagolago ina ua tulaʻi mai o aana fasitootai ma vailutai na susua mai faafegaiga taulagi o mai ma le pule mamalu aliʻi mafaipule e mai le latou tauʻau e fesoasoani faatasi i le faalauloa ma mea uma o mataupu uma e fesoasoani ai le pule mamalu aliʻi mafaipule i le tineia o le sosolo atu o tulaga o falaʻu faasaina le tatou atunuu ae mai se lava le tulaga lea o le aisa le mataupu lea mai mai atunuu mamao ma e o se faafitauli ua matuāafia ai le pasifika atoa ae lē tatau ai ona tatou faatamala o loo maitauina ua leva ona tupu le mataupu lenei peitaʻi a maitau la i le tulaga faaletonu o le sa iai mea faigaluega lona uiga ua tauna tatou faia se faiga vave ina ia ua nei toe tulaʻi mai ia nisi o tulaga faapena mo le tatou auaunaga i le tatou taumafai e tinai tulaga uma o le faamoemoe ua pasia aloaʻia e le tatou kapeneta i le so le faiga faavaefou a le pisasi so o se tagata faigaluega le malo o le a tapā uma tatou test e te faigaluega o laʻi ai le taimi e tuuatu ai le avanoa e te alu o e tapena lau test e ilo ai o oe o loo e lē aafia i totonu o falaʻau faasaina le gata foʻi lea o avanoa fou ma le tatou malo le la faasalalau o le tasi lea qualification e avea ai oe ma tagata faigaluega le malo ia o lou mamā uma ma mea nei ia aua na iai se tulaga e tasi e te faigaluega ai a o e lualuagia i ni tulaga o mea nei auā e lamati ai po o fea te faigaluega ai po o le falemaʻi pe te ave masini po o fea lava le auaunaga e te faigaluega ai o lona uiga ua lamatia atoa a le tulaga o le mea o loo e auauna ai ua manatu ai le taimi lenei ua tatau ona faini aulape malolosi ma ua uma foi na avatu le faalauloa a leoleo le alu nei ina ia tapu ai falaʻau faasaina ia o la foʻu ua tapena le faamoemoe ina ia oo atu le malosiaga o le faaiʻuga lenei i matagaluega uma le malo ma faalapopotoga uma le malo la faatulaga mai faiga faavae i aso uma maamataga o taimi uma ma tausaga taʻitasi e tatau ona e savali i totonu o le faifaigaluega ua iai le testi lo lima ina ia ua ne ia fāina le faatinogo galuega a le tatou malo tasi lava le manatu autū o le puipuiga mo le malo i le faatinogo galuega puipuiga mo oe ma lou siusiomaga ae maise le atunuu atoa i lona afiaga e lē fai atu e te lē le afiaga mo tatou uma ae maise le tulaga i alo ma fanau i latou o loo tagofia le tulaga lea ia
le ua watu la patainga. Ma la foi whaafonga mai la tau e le to tau mua alo le tatou whainga malo ia i la tau. Ua whaiwhai ngā pisinisi nei. E mai whaanga ngā mei whafo. Ono mai lo la ia vai tanga pepa ma tufa i tamaiti. Tufa i tangata le atunu. O le vai mole mawina e loka mai nisi tel whamasino. Ono tau si sira leina o le whewhewe tangata. Ono no winga wa tu tala loa aisea o lo whai lava mai ei tūlanga e whaasawina. Le foi moli mawina e le ngā tia. Ia, ia inisi o lo iai whaupunga whapea o lo o aafia whaatasi maari mamalu o le malo. A le whaua mai tawina o iai nisi na afia le mta upu nei. Ufa ma vai ese ma mtanga alwenga. A leo leo. Ma ufa ma unia vo inisi o i lato. Ia sa maua lato test e positive. I te tonu le mtanga alwenga leo leo. Ma o le tūlanga lea ua manatu ai. E le te tau na tātou tu whawina le mta upu nei. Tau na matua tātou tūtua ai le lei. Ina ia mauti noa le mele o tupu. Wa ngai i whanau wa onga. Ma ele te tau o na whaiti ai le mta upu nei mo le sisila mawali. A le tātou whainga malo. Ia, o nisi mta upu malava o mta upu ro whanga solo. E ala i le awina mai o soani mai fafo. Tupe wha mea lofa mai malo te tele. E iai le World Bank, mai se le ia tūlanga o whalitupe o Asia, e whalitupe tonu o soani mai te tato ploketi. Sa whataunu i nai leo rua i whono, a le tato whala poptonga lea e mai umai mea lofa le lalorangi atoa. O lo whanga solo nei le tasi tesi ma le 5 piriona tā la. Poloketi o lo wha solo. Mai le taimi i le taimi. A o leo i whono ana nafi. Na moli mawinai o le matua i tuwai o le tato whasolo. O mai i atulanga o wharetupe mai whafo. A le leire tato whawhainga luenga ino tupe nei matu taimi. Toi whafo i tupe. Toi whafo i tupe nei. Mai te tau na ave le apopo inga lautele na nafi. Tau na matua i whātu la i le lei tātou whainga whawai ia muri tai tupe nei. No mai le sāwali le World Bank mo mai e te au le ripoti. Whai a se tuai o le whaanga solongo o tātou poloketi. O lono winga, te tau na mātai tū le lei matanga aluenga taitasi. Lo tui nā tuai le poloketi ese nei. Ina ia whao ngā mai e te le vave mo on time me uma mo le wha solonga. Ma o lo iai fo inisi o tūlanga e le mwhain tātou roa i pēr mea lea. O le ta atitia tupe, ai tuai le tātou whanga ioi. Ma fua tūlanga ia ono le tūlanga te tauna whata atitia nisi i au lape fau to tono mtanga luenga. Po o lava le taimi, po o lava le awhainga luenga, po le almele ma fua ele le toa lia o mtaupu. E laua tāpe nai le fontanga al kapeneta i le masin fau. La fa solo il tato CDC ma fata tia lo por kala me fo mo le committee o me alofa mai le lalolang ina ia so solo le lei fata tia nga mai le fo mtanga ma le fa iunga ia matu watu lo mtanga luenga lo mana mia le so soani mo le tato watuno o le muli o lo fa nga solo ta penanga o le tato power pero to sirfia o le mele te alu le taimini nei, o le tātou te alu i le temporary. Taimini nei, ua na o se ngā luenga mo le taimini nei. A ua umana whata tia le au lape le mta ngā luenga o mai le purisili o le APC malongo ina maia. E whato a toa le leil tātou pao i le loa tausanga lua whirufu fitu rufu vat. E toi a mai umai le whaafonga o afi mo lia na whaalenga ina i utai fianga. E whai a si maini o le mea lea. Ono le tātou te alu ne le tūlanga lau tele o afi haya uma le tātou te ieuta. Mai lela i titi le lua se lau mon tupu wafe le masina le lisi. O afi e lima le vla atu e whaapopo mai maisi afi e tua i ai le tūlanga o le pisi ma le tele o le pawa maamia le taimar kirisimasi mal tau sang fo.
Ia matato fa solo tuai ile tausanga fo se ia ulia lufu fitu lufu valu. Ia fatoa toe tatou toe fo ia tulanga malo si anga sa iai ono fa le tonu o tatou wafila po ai sa iai. O ploketi nei sa fatulanga ina e te tau ona toe tangi mai se mea e to tonu o le tonu su lima tausanga. Awolongo ina o el pursili o lele a tose lus fu tausanga o ploketi. Ana ala na mafua ona fa le tonu. Ia ono tulanga le leai o se services ma se maintenance na fai. Ia o lo fetu na ifea po ferme tupu mai enta opuri nei. Po le leai o se tupe, po le le fatino ngā luenga, po le mafuanga na leina le fatinoa, a le o sau ne le tali o le mele o fai, ua te le le afianga mo tātou. La turi apu mo le tulanga i fo ia le whawhita auri, on tātou toe fo i mai le itua. Sa iri po aire mafuanga on tāu puri nei, langa i re te tau na tu talaloa ina mea nei, somebody has to be responsible. E reni tamai tupe i o tātou walu iai, i le lisi mo le taimiri nei for a temporary power le tātou te alwai. A lea ua toe wha fau wafi sa te tau na ulia le tolu sfuru lima tau sanga. A lele a toa se rusu tau sanga ua taun le project. Nono winga e iai lape sa mafuai o na le tau nuu. I le tau nuunga ia fufuanga nei. Mana tu whewha ilo atu mo sirfia le tātou atunu. Langa le whaua amatan tātou o le mele ua amatan tue peper pawa. Ia ai langa le ua sauno mai ia le IPC o le ata pena mai fo i siafi fo e lima. E whao popo i lunga o tātou mele ia le teimini nei. Service atu ai le load o le kirisi masi maltau sang fo. Ia mtatou ta pena atu ai le ua ferusu fitu rusu valu. Fato ato e atoa mai nā le tātou capacity atoa le tātou power e ola mai le tunu atoa. Ia, pēnā o nei ni mta upu nā le, pa ia male malu maulunga o le tātou autostala, mana tua i wha laulo atu, a e talatu le vanore nei. E fo e wha ngā solo le tātou teimi langa le whatua o mai le whanor ka peneta, mara ngang wha alo. Moi votu, amo. E mawhaiona e mawale au joanga o le tātou whatalranga mle whionga le li pālemia e lunga o le tātou Facebook na le Radio Samoa. Ua tuulu watu e nama le tautua mo e Samoa le rivaenga o le fiafi ia whamalulu watu o le pau mai ia le sao le whionga ia lilo mai yawa o no lisi tūlanga le ma anfia ua tātou le ma futai e tulik tau mai le vei sofau vei sofau ilo nā solua ia po le tūlanga o le au atu iei nisi o mata aupu o le whapele o na tūle mai tono le tātou tru i Samoa la se ngana o le tauta mali i le tātou mautanga i le so ia e po toa le tautai e le taimi sasi i lana ai tai tātou le tua Hello to soi fu ma bantu ola ila so anta au tantu toi filo yai e lunga pe amanga lunga lo le ea pa malo to le uso ya rose le tra malan lan cho le la talefa oi e tanto uma ma le fiafi nga ifo o faiva ya le so ma yai ma le fionga ya le anto male peninsula mai bolino le tai so ia pia si o utaula manaya e fe pula fi mai le sau o ata uma o fetu o le lani e sunu ia ia umasia uhani a o basa le pasina se Yesu solo ia Samoa no uatulu se i fai mafia fianga ie mama atene matama olo sisi vai mapepese matata lato tulele a oma
tape mali o mai singano Olo ono ono po ai tine matama yung alona awala lau papa Le pasina se i esu solo Iasa mo alo uatulu Se i vai mafia Matama Olo sisi vai ma pepese Matata la